Tide, di 18th de ɔf Me, 2020, wi wan kam le na tebul di impakt ɔf COVID-19 pan smɔl biznɛs dɛn na Salon. Ɛn ɔlso tide wi bin gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ yɛri wetin di Minister of Finance se abawt di bred ɛn bɔta ishu, aw dɛn dɔn de wok ɔn am fɔ mek Salon pipul dɛn bi plizd. A no se we wi kin kam ɔn Mɔnde, wi kin jɔs go rayt into it, bɔt sɔntin apin ova di wikɛnd. Ɛn a tink se wi nid fɔ jɔs pip de bifo wi kam to tide yon COVID-19 ɔpdet. Yɛstade, wi bin gɛt 43 nyu kes dɛn. 43 nyu kes na in wi gɛt yɛstade. Ɛn ɔn Satide, lɛ a jɔs kɔmpia di nɔmba dɛn fɔ wi kwik kwik. Satide, di total cumulative nɔmba we wi bin gɛt na 462. Yɛstade, na bin 505, jɔs in wan de. Di total nɔmba ɔf dɛt we wi bin gɛt ɔn Satide, di las de we wi bin lɛf ya, na bin 29. Bɔt yɛstade, wi bin gɛt 32. We sho se insay wan de, tri pipul dɛn nɔ bin ebul sɔvayv COVID-19 na Salon. Di aktiv nyu kes we wi bin gɛt ɔn Satide na bin 15, bɔt yɛstade na bin 43. 43 aktiv nyu kes. Ɛn if wi brek am dɔŋ bay distrikt, Western Area Urban bin gɛt 24. Insay Fritɔŋ, pan da 43 de, bin gɛt 24. Kenema bin gɛt 14. Imajin Kenema, insay wan gren de, Kenema gɛt 14. Bo sɛf nɔ lɛf biɛn, dɛnsɛf bin gɛt tu. Bombali sɛf bin gɛt tri. Na in bin kɛr am go to 43 yɛstade. A nɔ tink se wi go jɔs kam ɛn se, o, bikɔs mebi tide di nɔmba dɛn fayn, wi go se wi fɔgɛt abawt dat. Nɔ. Na in mek a rili tray fɔ kam wit yɛstade yon nɔmba. Bikɔs yɛstade yon nɔmba, a nɔ tink se na so wi want di nɔmba dɛn fɔ de go insay Sierra Leone. Dɛn wi kam to tide yon. Tide, wi gɛt 14 nyu kes. Monday, the 18th of May. 14 nyu kes. We kɛr di total confirmed cases to 519. Di wan dɛn we de na isolation center, we dɛn de tray fɔ tek kia ɔf dɛn, na 338. Isolation center, 338. Di wan dɛn we dɔn rikɔva na 148. 148 na dɛn dɔn rikɔva. So tide wi gɛt sɛvin we ad to di nɔmba. Di wan dɛn we lɔs di batul wit COVID-19 na wan. Na wan na in ad. And may their soul rest in peace, all of them. Di nɔmba we de na quarantine rayt naw na 2,111. 2,111 na dɛn de na quarantine. Di wan dɛn we dɔn kɔrɔna na quarantine, we dɛn dɔn gi dɛn satifiket we dɔn kɔmɔt, na 2,632. If wi tek am bay jɛnda, female, 250. Cumulatively o, 250, ɛn male, 269. Mek wi kam bay distrikt. Bo, 24. Bonthe, 13. Bombali, 12. Falaba, 3. Kailahun, 10. Imajin o, Kailahun. Kailahun, 10. I dɔbul, instant. Kenema, 24. Mɛmba we a bin de tɛl yu bɔt yɛstade nɔmba. Koinadugu, 2. Moyamba, 1. Port Loko, 8. Pujehun, 2. Tonkolili, 4. Western Area Rural, 38. Western Area Urban, 378 insay Fritɔŋ. 378. Yu mɛmba se Pujehun, dɛn nɔ bin de insay dis list. Pujehun nɔ bin de o, bɔt naw dɛn dɔn kam. Dɛn dɔn kam insay di COVID-19 premier distrikt lɛvɛl. Ɛn we dɛn kam, dɛn kam wit 2. So na onli tri distrikt na in nɔ gɛt pɔzitiv kes yet insay Salon. Dɛn tri distrikt dɛn de, yu gɛt Kambia, Karene ɛn Kono. Na di tri distrikt dɛn wan dɛn de we nɔ gɛt COVID-19 pɔzitiv kes yet. Ɛn dɛn ɔl stat wit K. Wi jɔs op se dɛn go kip am da we de. Bikɔs na ya a bin de aks di ɔda de se, wat if a distrikt de we nɔ gɛt ɛni kes? A se mebi di gɔvmɛnt fɔ bin dɔn prɔmis dɛn sɔm kayn ɔf insɛntiv if dɛn bin ebul fɔ kip COVID-19 awt ɔf dɛn distrikt. Bɔt however, na di tri dɛn na dɛn lɛf. Kambia, Karene ɛn Kono. Pujehun sɛf nɔ bin de de, bɔt Pujehun kam, ɛn we dɛn kam, dɛn kam wit tu. Tu na in dɛn kam insay wit. Sierra Leone. Aw wi plan fɔ fɛt COVID-19? Aw wi plan fɔ fɛt am? Bikɔs wit di inter-district lockdown we stil de ɔn, frɔm we da inter-district lockdown de ɔn, a tink wi dɔn gɛt abawt fayv distrikt dɛn naw, if I'm not mistaken. Wi dɔn gɛt abawt fayv distrikt dɛn we dɔn gɛt pɔzitiv kes frɔm we di inter-district lockdown de. Wi mɛmba wetin Musa Kamara ɔf 98.1 bin fɛn ɔt abawt aw pipul dɛn de bit di sistɛm, di inter-district lockdown, we dɛn de stil go arawnd frɔm wan distrikt to di ɔda. Bɔt nɔto dis wi want fɔ Salon. Nɔto dis wi want fɔ Salon. Bɔt egen, na di Salon we mi ɛn yu gɛt. Ɛn na in mek wi nɔ fɔ sɛt wi mɔt, wi fɔ ebul fɔ ɛp, fɔ sɛnsitayz wi pipul dɛn na Salon about the reality of COVID-19 and the dangers we i kɛr if yu lɛf yusɛf slak. Bɔt egen, mek wi jɔs lisin to wan ɔf wi ɛdlayn fɔ tide, we na di biznɛs pipul dɛn, di smɔl biznɛs pipul dɛn, dɛn kɔmplen, dɛn frɔstreshɔn, the impact of COVID-19 to smɔl biznɛs dɛn na Salon. A biliv se if yu dɔn de fala Sierra Network Production, yu go dɔn si di vidio de. Bɔt lɛ wi jɔs tek wan ɔ tu pipul dɛn ɛn lisin to wetin dɛn tɔk abawt di impakt we COVID-19 gɛt ɔn dɛn biznɛs dɛn. Lisin to dis. Ɛvride wi de kray. I rili, rili tɔf fɔ wi. Insay dis 1, 2 ia, i nɔ rili fɔni fɔ wi. Biznɛs rili tɔf fɔ wi. Wi rɛnt sɛf wi de pe, wi shɔp rɛnt sɛf wi de pe. Wi nɔ de ebul mek am sɛf na dɛn shɔp ya rayt naw bikɔs i nɔ fɔni, sɛl nɔ de. Yu de kam opin ɔl de. Mɔni sɛf fɔ lɛ yu pe yu woka dɛn, transpɔt fɔ lɛ dɛn go om sɛf, yu nɔ de ebul rez am rayt naw, ɛspɛshali dis patikyula tɛm. I afɛkt mi a lɔt bikɔs mi famili na mi de abop to. A gɛt a lɔt fɔ du. So dat de afɛkt mi a lɔt bikɔs na ya a abop. A nɔ gɛt no ɔda say we a abop, onli ya. So if a kam de ɔl de, a nɔ ebul sɛl ivin 100,000 fɔ di de, 50,000. Lɛk naw as a de tɔk to yu so, frɔm mɔnin to naw, a nɔ sɛl wan lion, singul sɛnt a nɔ sɛl. So dat de afɛkt mi a lɔt, a lɔt. Di mɛsej we a de sɛn to Papa Gɔvmɛnt, lɛ dɛn yɛri wi kray. Dis i nɔ izi. Dis i nɔ rili izi. Sɔm ɔf wi dɛn uman ya, na wi na di man dɛn, na wi na di ɛvritin. Wi gɛt wi pikin dɛn, wi de pe fiz, wi de pe dis. I nɔ rili fɔni. Lɛ Papa Gɔvmɛnt fɛn we, lɛ dɛn ɛp wi. If na wi ona dɛn sɛf we wi de pe shɔp rɛnt to, dɛn ebul tɔk to wi, lɛ wi de pe in lions. Ɔ lɛk naw dɛn, ɛspɛshali dɛn krushal tɛm ya, gɔvmɛnt fɔ intafia. At lis, bikɔs mi, lɛk mi rayt naw, as yu dɔn se, a nɔ ebul rez mi shɔp rɛnt sɛf. Aw a go ebul rez am, a nɔ de sɛl? So dɛn kayn tin ya, dɛn kayn kraysis ya na kɔntri, a biliv se gɔvmɛnt sɛf fɔ stɛp in, ɛspɛshali to wi shɔp. I de afɛkt mi gretli bikɔs di men em fɔ du biznɛs na fɔ mek prɔfit. Naw yu dɔn kam, yu nɔ de sɛl. Aw yu go mek di prɔfit at the end of the day? Yu rɔn at lɔs bikɔs at the end of the year, yu gɛt fɔ pe shɔp rɛnt. Naw yu de tink se towards the end of the year, yu gɛt fɔ pe lɛk $4,500 fɔ shɔp. Naw yu nɔ de sɛl, mɔnt yu nɔ de sɛl rich 100,000 sɛf. Aw yu go ebul rich to da tagɛt de we yu gɛt fɔ pe shɔp rɛnt? So yu nɔ fil. So ɔlrɛdi a de du biznɛs, bɔt a de rɔn at lɔs ɔlrɛdi. So, ɛn i de afɛkt mi gretli. Bɔku biznɛs dɛn dɔn pwɛl rayt naw. Pipul dɛn dɔn drɔp. Shɔp rɛnt dɛn, wi de pe dia dia shɔp rɛnt dɛn. Fɔ naw, wi nɔ ebul pe shɔp rɛnt dɛn bikɔs we yu nɔ gɛt sɛl, yu nɔ de ebul pe. So di disgres dɛn de nia wi. Na in mek sɔm ɔf wi de sik so. 2 wiks naw a de pan dis sik. Bɔt a nɔ gɛt mɔni sɛf fɔ go ɔspitul. Dɛn lɛ gɔvmɛnt ebul ɛp wi bak. Lɛ di shɔp rɛnt biznɛs, lɛ dɛn ebul tɔk to di ona dɛn fɔ dis ia, lɛ dɛn ebul ɛp wi. Lɛ wi si aw di bɛst we dɛn go du am fɔ wi, we gɔvmɛnt go ebul mek lɛ dɛn ɛp wi. I dɔn afɛkt wi rili. I afɛkt wi rili bikɔs rayt naw, bay dɛn tɛm wi fɔ de ɔkshɔn naw, wi fɔ de go Guinea fɔ go bay, wi de go Guinea ɛn kam fɔ go bay. Wi de kam, wi kam sɛl, wi de go de ɔlmos tɛm. We dɛn se so Ramadan, bay dɛn tɛm wi de go ɔlmos tɛm na Guinea, bɔt rayt naw, frɔm we Ramadan kam, a si nɔmɔ na di makit. Sɛl nɔ de, bay nɔ de kam. So i nɔ izi fɔ. Dis ia, di biznɛs i nɔ izi. Wi dɔn travul, wi dɔn go bay makit. Frɔm we dɛn anawns state of emergency, na in di sɛl drɔp badɔm fɔ wi. Wi nɔ de gɛt biznɛs egen bikɔs wi na mɔ ɔf wɛdin tin dɛn wi de sɛl. Dɛn pik ashobi, bay wɛdin drɛs. If dɛn bin alaw wɛdin fɔ bin gɛt sɛl, bɔt frɔm we dɛn anawns da state of emergency, bɔku kɔstɔma dɛn we bin dɔn dipɔzit sɛf, dɛn ɔl kam kɔlɛkt dɛn mɔni dɛn. Dɛn se te state of emergency dɔn, bikɔs we dɛn se na 1 ia state of emergency. So wi nɔ de gɛt sɛl. I nɔ izi fɔ mi. A de kam ɔl di Sɔnde, di mɔni fɔ bay fyuɛl sɛf fɔ go na os, a nɔ de gɛt am. Bɔt a stil de kam bikɔs a nɔ ebul sidɔm na os egen. So bifo a sidɔm na os fɔ natin, a de kam na tɔŋ, a kam sidɔm. A go tek kɔrej bikɔs a de si mi kɔstɔma dɛn, a de si mi biznɛs met dɛn. So a de ebul tek kɔrej. Na dis afɛkt mi gret. Nɔmɔ na mi, te na mi ikɔnɔmi bi rayt naw. Rayt naw, if a de sɛl, a gɛt biznɛs, a de sɛl, so a go tɛl bɛtɛ. Bɔt aw wi de sɛl, wi de it, so di biznɛs nɔ de gro, makit nɔ de gro, ɔl jɔs tɔmɛnt nɔmɔ. So at lis, se wetin wi go gɛt dɔŋ, wi nɔ go gɛt dɔŋ natin fɔ di mɔnt. I nɔ rili, rili fɔni. Aw yu si a sidɔm nɔmɔ, na mi fon a de ple wit ɔl de. Biznɛs nɔ de. Fɔ mek yu si wan pɔsin kam insay ya sɛf, i nɔ izi. It takes the grace of God fɔ mek yu go kam, yu ol sɔntin na yu an kɛr go na os. Naw di biznɛs we wi de du naw, na fɔ jɔs kam gɛt wetin wi de it, wi go na os. Fɔ se yu sev mɔni bay dɛn tɛm ya. Frɔm we a bɔn kam na dis wɔl, ɛn frɔm we a de du biznɛs, a nɔ wan de si dis ad tɛm. I nɔ wan de kam akrɔs wi pan biznɛs. A dɔn de pan biznɛs fɔ ova 15 ia, bɔt wetin a si so dis tɛm, ɛspɛshali we dis na Ramadan sizin, wi kin sɛl te, wi kin travul, wi kam, wi du biznɛs, wi de rili rialayz. Bɔt dis tɛm, pipul dɛn de fɛn wetin dɛn de it, mi sista. So i de afɛkt mi gretli bikɔs a gɛt fɔ pe shɔp rɛnt. Na millions and millions of leones na in wi de tek fɔ pe. Mi sista, if a kɔl di amawnt we wi de pe, yusɛf go diskɔrej. Bɔt di wan dɛn we wi shɔp ona dɛn, dɛn nɔ want fɔ no, dɛn nɔ kia. Wɛda yu sɛl, yu nɔ sɛl, dɛn nɔ want fɔ no. Dɛn nɔ intrɛstɛd. Ɛn we di tɛm kam, ɔl dɛn nid na di mɔni. Wɛl, tɛl mi, usay a go gɛt da mɔni de naw? So i de afɛkt mi gretli bikɔs a de ledɔm, a nɔ de slip. E, Papa Gɔvmɛnt, Papa Gɔvmɛnt, ɛnisay usay yu de, yɛri mi kray. Wi de sɔfa. Wi rili, rili de sɔfa. Papa Gɔvmɛnt, afta Gɔd, na yu. Fɛn we fɔ wi we go rilif wi smɔl, bikɔs wi de go tru strens, pɔnishmɛnt, mi sista. I nɔ izi. Dat na di vɔys ɔf pipul dɛn we gɛt biznɛs na tɔŋ. Afta yu lisin dɛn kray, ɛn yu lisin dis las pɔsin in rikwɛst, yu tink se gɔvmɛnt fɔ stɛp in fɔ ɛp kushin di ifɛkt ɔn dɛm? Ɔ yu fil se it's a global thing, dɛn fɔ jɔs bia am so, we ɔltin kam bak, dɛn dɛn go kam bak to nɔmal? Ɔ yu wan se, o, mebi dɛn nɔ bin de sev. If dɛn bin de sev, na in. Bɔt yu yɛri usay dɛn de kray mɔ, we na di rɛnt. Most ɔf di pipul dɛn jɔs de se i dia, dɛn nɔ gri tɔk, bɔt di ɔda man se na $4,500. Di ɔda uman se if dɛn kin ebul tɔk to dɛnsɛf, mek dɛn pe dɛn in leones, which means dɛn pipul dɛn de de aks fɔ dɔla. Ɛn if mi ɛn yu dɔn de fala, yu no se da wan de dɛn bin dɔn se i iligal na Salon. So way dɛn stil de aks dɛn fɔ pe in dɔla? Yu fil se gɔvmɛnt fɔ stɛp in fɔ ɛp dɛn? Ɛni kayn we. If na lon wit lower intrɛst so dat dɛn go ebul pe dɛn rɛnt dɛn. Ɔ yu fil se they are on their own? Rimɛmba, di Bank of Salon bin dɔn tɛl wi se dɛn gɛt skim dɛn fɔ kushin di ifɛkt on small businesses. So na in mek wi de go arawnd naw, de aks di smɔl biznɛs dɛn, mek di gɔvmɛnt ebul fɔ yɛri frɔm dɛn. Mebi dɛn wan fɔgɛt. Wɛl, tide wi bin yɛri frɔm di Minister of Finance, Jacob Jusu Saffa. Yu no se dɛn de kɔl am di bread and butter minister, bikɔs na dat de i bin dɔn de kampen ɔn during kampen tɛm te i dɔn kam ova. So ɛni af tin, dɛn kin se, "O, di bread and butter, di bread and butter." So tide, i se in wan ɛksplen aw dɛn dɔn ɛp fɔ kushin di bread and butter, bikɔs dɛn bin gɛt a press briefing on the Quick Action Economic Response Program. Na so dɛn kɔl am. Quick Action Economic Response Program. Wɛl, lɛ wi lisin. I nɔ bin de we ɔlman bin de tɔk. Bɔt we i kam, dɛn bin gi am tɔn fɔ mek i tɔk. Mek wi lisin to wetin di Minister of Finance se. Thank you very much, Honorable Minister of Information, Minister of Trade, colleague ministers, bank governor, ladies and gentlemen, good afternoon. Sorry I couldn't be with you, but because I had to engage to other meetings. But the essence of having one or two deputies is essentially that. So the two of my deputies were in, and we were in the able hand of the governor and the FS themselves, the NRA boss there. I don't know what has been said, but let me just probably say a few things here. I'm not attempting to repeat what has already been said. But just to tell you that the economic management is on a positive trajectory. We're on course. If we had not been on course, by now we would have collapsed. As recent as a few weeks ago, the review by the IMF in April came out very positive, passed all the indicators. And there's currently an ongoing IMF mission done virtually. We are very fairly satisfied with it. I've not been given the full briefing, but I know I should be engaging them tomorrow. And my understanding so far that the key performance indicators for January to March we've met. And that is reflected by the level of support which we are getting to keep us alive. Where we have declining revenue, that will be supported now by grant resources. And I will proudly tell you that we're going to access some grant resources. Substantial grant resources. It may not be substantial to take care of everybody. That whilst we're projecting, the IMF is projecting a growth rate of minus 3% for 2020, as against projected growth rate of, as against 5.4% in 5.1% in 2019. I'm of the opinion that situation may even improve, may not drop as substantially as that. Based on two things. First, we're doing quite a lot to boost the agricultural production so that we don't lose the planting season. The Ministry of Finance is in close touch with the Ministry of Agriculture because agriculture constitutes one major source for our GDP, accounting for over 50% of our GDP. So if you want to put your GDP at that level, you have to do quite a lot in the agricultural sector. We're trying our best as we can. We're going to do some level of investment in some roads, this port improvement, and some construction activity in energy sector. So our public investment program are construction related. We are going to carry them on board. COVID, not COVID, they will go ahead. And that's going to include the construction of transmission and distribution networks in Town, Kailahun Town, Moyamba Town, Pujehun Town, Bonthe Municipal and Matujong. You can quote me anywhere. It's going to be done. We will deliver on that come 2021, but we're starting it this year. We will start definitely the water supply project again this year. That is again our other construction activities in six or seven of those districts as well. Kambia, Kailahun, I mean, all the other places that haven't got water, so this year quarter time, because we are committed to it. So, then the stimulus package wey the government has started, it is something we may not like to drop. We're just looking at it. It's a very fine mechanism of supporting the private sector. So we are thinking very strongly that we may have to augment that. We've got promises. My team here, particularly the two ministers, the two deputy ministers, Dr. Lavalier and Mr. Bangura, are very busy engaging our partners overseas on different fronts for different support to access the resources. Because the announcement could be made globally, but we need to really work behind the scenes to make sure we get the resources. And probably one of the things President Bio has is that he has got a team of people in the Ministry of Finance who know the corridors of the partners. To be an economist is one, but you should know the corridors of the partners. It's very important. Let me just end up by saying that within the Quick Action Economic Recovery Program is a bread and butter element. Safety net targets nothing than bread and butter. And we've started rolling out the safety net, as a matter of fact. When we had the lockdowns, the persons living with disability, we have benefited. No so? And we're going to scale up that as we go along. NACSA is doing that very well. Is the commissioner of NACSA here? He's here, he's here. Though I've not benefited, but I'm not vulnerable maybe. But that's it. We're going to scale up that. That's the bread and butter mechanism. The public works. One of the objectives of the public road construction is not only to fix the roads, it's to create jobs, casual labor. Every worker on the road is going to be paid. And when you are paid, you address your bread and butter. Agriculture is direct employment and food on the table. That's bread and butter. Small and medium scale enterprises. You talk about microcredit finance, which they might have spoken about, is bread and butter. Of course, the supply chain, pillar one of the Quick Action Economic Recovery Program, the objective is to maintain adequate stock level at stable prices. That's bread and butter. So all the five elements of the Quick Economic Response Program, Mr. Minister of Information, is bread and butter. This is bread and butter explained to lay readers. So after today, everybody clearly understands the core components of bread and butter. The media is here, your friends. They will take it far and wide. Yɛri, dɛn se ɛvri component about bread and butter, na in yu yɛri so. Bɔt bifo dis bread and butter, yu yɛri frɔm di shɔp owners dɛn we de kray fɔ dɛn rɛnt ɛn aw biznɛs nɔ de in dɛn favour rayt naw. A bin aks a kwɛstyɔn bifo. Se wetin yu tink se gɔvmɛnt fɔ du? Yu fil se gɔvmɛnt fɔ step in, ɔ yu fil se they're on their own? We dɛn bin de mek prɔfit, gɔvmɛnt nɔ bin de de. So way gɔvmɛnt fɔ step in naw? Na da filin de yu gɛt, ɔ yu gɛt sɔntin ɛls? Oke, mek wi jɔs kɔl Usman Tolly. Mek wi gɛt frɔm am wetin i wan le na tebul tide. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Okay, thank you very much, Triple A, fɔ gi wi di platfɔm fɔ kam ya, fɔ wi de kam ɛksprɛs wi opinion on wetin de go ɔn na wi kɔntri. Applaud you for that. Ɛn ɔlso, a go tank ɛvribɔdi we kam na dis program tide. Dis na a very educative program bikɔs i de kip wi abreast wit tin dɛn we de apin na wi kɔntri. Quickly, a de go ova di statistics bikɔs i gɛt a direct link wit wetin wi diskɔs tide, aw COVID-19 dɔn impact wi economy ɛn wetin na di rispɔns we di gɔvmɛnt de tray fɔ bring in ɔda fɔ cushion di consequences dɛn. Tide, a nɔ de tɔk specifically about the statistics, bɔt a gɛt a number of questions dɛn we a want lɛ wi luk at. Yɛ? Wi no se dis infection rate, i de fluctuate. And to a very large extent, wi ɔl no se di infection rate jɔs de kɔntinyu fɔ go ɔp, and so also the death rate. Di kwɛstyɔn we a wan aks is, wi gɛt fɔ wet til di infection rate go dɔŋ bifo dɛn de lift di restrictions dɛn? Yu fil se di gɔvmɛnt fɔ wet ɔntil di infection rate kam dɔŋ bifo dɛn de lift di restrictions? Bikɔs we yu luk at am rayt naw, wetin de apin, yu de si di impact we dis COVID-19 gɛt na wi economy. And a lot of people argue se di COVID-19 na a global emergency. So wetin dat min is that i tek wi unawares. Wi nɔ pripia fɔ am. So consequently, a good number of the country na di wɔl, dɛn rispɔnd to am by means of placing restrictions so that pipul dɛn go adjust dɛn behaviour. Fɔ adjust di behaviour, so that social distancing, wash your hand, you know. Ɛn wi lisin to wan professor tide na di UK. I se dis tin go las fɔ months or even years, or even might not even go away. So pipul dɛn gɛt fɔ lan fɔ liv with it. So na in mek a de aks dis kwɛstyɔn. Because the trouble is, we don't know when this infection rate gɛt fɔ kam dɔŋ, you know, and a lot of things dɔn cease na di kɔntri. So na in mek a de bring dɛn kayn kwɛstyɔn ya, you know, and to be honest with you, as the infection rate de go dɔŋ, de go ɔp, tɛm go kam, di gɔvmɛnt go se, "You know what? Let's ɛvribɔdi go sɛlf-isolet. Na dat mi de sɔspɛkt. Bikɔs if dis nɔmba kɔntinyu as it is naw, yɛ, dɛn de rɔn awt ɔf kapasiti, dɛn kwarantin ples dɛm, dɛn de rɔn awt ɔf am. Yeah, there will be a time where di gɔvmɛnt go se, "You know what? Lɛ ɛvribɔdi go sɛlf-isolet." I de apin na ya bak, yu no. So wi nɔ go rul dat awt at ɔl. Yu no, so a tink se dɛn gɛt fɔ luk into dat, di pɔlisi meka dɛm. Lɛ dɛn si if dɛn go ebul, yu no, tren pipul dɛm, pipul dɛm gɛt used to the habit of washing their hands, social distancing, yu no. Dɛn dɛn gɛt prɛshɔ ɔlrɛdi frɔm di Islamic pipul dɛm, I mean di rilijɔs pipul dɛm. Dɛn wan go chɔch, dɛn wan go pre, udat wan go mɔsk, yu no, schools are closed, yu no. So pɔlisi meka dɛm gɛt fɔ sidɔm, lɛ dɛn tink. Yu no, dis infɛkshɔn, if na so i de kɛri ɔn, I think is a bit worrying. And therefore, di gɔvmɛnt gɛt fɔ tek sɔm prompt action, wɛda fɔ lift restrictions or not. A no se dɛn go de wach wetin di ɔda kɔntri dɛm de du, yu no. Oke, naw a de muv to di men tɔpik na ya tide, we a fil se na in yu wan mek a tɔk ɔn. Oke, clearly, wi no se COVID-19 outbreak, i kɔz a global emergency. Ɛn wi no se, yu no, i kɔz economic slowdown, not only in Sierra Leone, but all over the world. Yeah, all over. In fact, yu no, di ikɔnɔmist de tɔk se tide, i se if COVID-19 nɔ dɔn kil, dɛn aks di kwɛstyɔn if i nɔ dɔn kil globalization. Bikɔs yu si ɛvri kɔntri de lɔk, yu no, in bɔda wit ɔda kɔntri, yu no, there is no global approach to the pandemic. Ɛvribɔdi de tek in yon akshɔn. So it's like, yu no, COVID-19 dɔn de kil globalization. Dat na di bigɛst kwɛstyɔn dat. Okay, let me give you a general overview of how COVID-19 dɔn afɛkt di glob and by extension wi kɔntri, so dat a go ebul link am naysli wit di makit women pipul dɛm ɛn ɔlso wit wetin di Minister of Finance tɔk. Oke, wi ɔl no se COVID-19, yu no, i dɔn kil tred, i dɔn distɔb tred, investment, growth, employment, ɔl dɛn tin ya ɔl bin afɛktɛd. Yeah? And globally, i ɔlso dɔn afɛkt di Sustainable Development Goals. Bikɔs yu no se dɛn bin gɛt a tagɛt bay 2030 fɔ mit ɔl dɛn 17 global Sustainable Development Goals ya. Bɔt naw wi no se dis nɔto practical reality. Ɛn a ivin no se without COVID-19, it's difficult. Yeah? So i gɛt big impakt. COVID-19 gɛt big impakt na di wɔl. So di kwɛstyɔn we wi wan aks wi pɔlisi meka dɛm, yeah? Lisin to di uman dɛn kray. For most of these people, na makit pipul dɛm, smɔl smɔl biznɛs we de ɔpret na di informal economy. Even though na informal economy, but we know to a very large extent that the informal economy na in mek a huge chunk of the economy na Salone. They are suffering. Dɛn de kray se i ad fɔ dɛm, i tɔf fɔ dɛm, especially in terms of rent. So the question is, wetin di gɔvmɛnt plan fɔ du fɔ dɛn pipul ya? Because destroying these people also mean, you know, it affecting bread and butter issues. I de directly afɛkt di bread and butter issues. Wi si ɔda kɔntri dɛm, wetin dɛn de du in ɔda fɔ cushion dɛn impakt ya. Yeah? Such as, you know, tax breaks, you know, yu gi dɛm incentive. Yu no, a mɛmba afta di Ebola crisis, dɛn mek a number of recommendations, ɛn a biliv se dis quick recovery and economic response we dɛn de tɔk abawt, a tink se i boro some of these ideas from the post-Ebola crisis. Bikɔs basically, some of the recommendations we dɛn mek, yu no, dɛn smɔl smɔl biznɛs ya, yu no, dɛn fɔ tray. If na, yu no, loans sɛf we dɛn de gi dɛn, yu no, we dɛn de pe low interest pan dɛn loans dɛn de, so dat dɛn go ebul, yu no, sɔpɔt dɛn biznɛs dɛn. Na wan we dan de we di gɔvmɛnt fɔ de luk at am. Se dɛn smɔl smɔl biznɛs ya, yu no, aw wi go ebul sɔpɔt dɛn fɔ lɛ di ikɔnɔmi, yu no, kɔntinyu fɔ muv. It's important, you know. And let me go now to the Minister of Finance. Wi dɔn lisin to am. Sɔri. Oke. So wi dɔn lisin to di Minister of Finance. Ɛnitɛm we dɛn aks am abawt bread and butter issues, i de tɔk abawt indirect bread and butter issues. Mi ɛn yu no se wɛn yu tɔk abawt bread and butter issues, the most important variable na ya, the most important factor na prays. Di prays. Yu no, if di prays to a very large extent, i de afɛkt wi. Price in terms of transport, price in terms of di guds dɛn we pipul dɛn de bay, yu no, price in terms of ɛvritin na di kɔntri. Na di most important variable. Bɔt if di prays dɛn, dɛn nɔ de go dɔŋ, dɛn jɔs de go ɔp, which is being influenced by the exchange rate. Yeah? Customs, those things. Yeah? Dɛn de influence prays. A no, i rayt we i de tɔk abawt jobs. Yeah? I tɔk abawt jɔb. Bɔt to mi, a fil se, although i gɛt link, but that is indirect. Jobs is important, don't get me wrong. But at this point in time, where the private sector de strɔgul, investment ɔl de, yu no, i ol. Dɛn jɔs de tɔk abawt road construction. Is that all the jobs we wi de tɔk abawt? Look the number of youth unemployment in the country. You know, so although, I mean, jobs is important, but I can't see usay da jɔb de de kɔmɔt at this point in time, where private investment is very low at the moment. Di wan say nɔmɔ we a kɔmɛnd idea we kam ɔp wit dis quick response, i tɔk abawt agriculture. Agriculture is important. Wi dɔn tɔk am over and over here, you know. And to be honest with you, COVID-19 dɔn sho wi se agriculture na a very important sector we wi fɔ bin dɔn lay more emphasis on. Because at this point in time, you know, if agriculture is taken seriously, for now, wi fɔ be able to take care of most of what we need in terms of food. Wi fɔ ebul gro ɔp most of di tin dɛn ya, and then at the same time, wi involve in agro-processing, you know, add value to wi prɔdɔkt dɛn we wi de prodyus na da kɔntri de. So a kɔmɛnd da say de we i tɔk se, yu no, dɛn de tray fɔ cushion some of this effect through agricultural activity we di kɔntri, di gɔvmɛnt ɛn di ol neshɔn as a whole, we dɛn dɔn de embark on. This is why wi de go bak to the same restrictions business, especially that inter-district lockdown. Dis na di tɛm dis we na avɛstin tɛm, we pipul dɛn de muv dɛn prɔdɔkt dɛn frɔm wan distrikt to di ɔda, yu no, fɔ alaw dɛn, fɔ lɛ dɛn muv dɛn prɔdɔkt dɛn. Wi de si mango dɛn de dɔti ɔplayn. Pipul dɛn, dɛn nɔ gɛt, nɔto ɔlman gɛt da opportunity fɔ gɛt da pas ɔ fɔ muv arawnd kwikli. A no se dɛn se essential goods de muv, bɔt sɔm pipul dɛn lɛk fɔ muv wit dɛn guds dɛn. Yu dɔn ɔndastand? So the thing is, a tink, lɛ di policy makers dɛn fɔ bigin de tink abawt, yu no, aw dɛn go ebul fɔ, yu no, lift down some of these restrictions so wi go bigin fɔ opin ɔp di ikɔnɔmi. Because this virus, by the look of it, I'm not being pessimistic. To be honest with you, I'm not being pessimistic. But a nɔ fil se i go apin within these 2 to 3 months, by the look of things. To be honest with you, a nɔ fil se na tin we, yu no, i go cease. Reproduction value go cease within this short period of time, to be honest. So therefore, policy makers dɛn, in as much as dɛn de tray fɔ mek sure wi adjust to wi behaviour dɛn, yeah? Yu no, at least lɛ dɛn sɛt target, se within 1 month, yu no, lɛ wi si wetin de apin. At least wi dɔn no se within 1 month, yu no, dɛn afta da 1 month de, wi go si wetin wi go du. Bɔt lɛ dɛn nɔ jɔs kip kwayɛt on wetin de apin. You know, there's a lot of anticipation going on at the moment. Yu no, pipul dɛn ol ɔn to dɛn mɔni, yu no, dɛn nɔ de invɛst am, ɛn i de kɔntinyu fɔ kil di ikɔnɔmi. Drought de kil di ikɔnɔmi. Yu no, bɔt lɛ dɛn sɛt target, klia target. Se na di target dɛn dis, na dis ret. So a no se dɛn tɔk se dɛn de luk at di R value. We di R value kam dɔŋ, dɛn dɛn go tink bɔt dat. Bɔt di we aw, yu no, mɛdikal praktishɔna dɛn de diskrayb dis sik rayt naw, dɛn se wi gɛt fɔ lan fɔ liv wit it. It's possible that this thing might not even go away. Ɛn sɔm ɔda praktishɔna dɛn de tɔk se, yu no, it could even be a seasonality thing. Sɔntɛm na sizin, yu no, i go de kam bay sizin bikɔs nɔbɔdi nɔ gɛt a full understanding of the life cycle of this disease because it's new. So wi jɔs de kɔl on policy makers dɛn, lɛ dɛn tray fɔ tink mɔ, yu no, innovatively, aw dɛn go kam ɔp wit policies dɛn we go ɛp fɔ opin ɔp wi ikɔnɔmi. Otherwise, yu no, i jɔs de mek worse matters worse. So a go stɔp ya, lɛ a gi chans to ɔda pipul. A wan ol yu kwik, jɔs mek am briefly. Oke. Lately, i jɔs tek wan pɔsin to stat a kɔmɛnt, ivin if na di layv vidio ɔ if na we wi put, lɛk, di status update. I jɔs tek wan pɔsin fɔ jɔs rayt se na lay dɛn de lay. And you will see flood of comments we stil de dawt, we stil de in disbelief se coronavirus nɔ de Salon. Even though some of them, a go se maybe 90%, if you watch those profiles, nɔto Salon dɛn de. Bɔt yu fil se da wan de sɛf gɛt an effect into aw wi de si di nɔmba dɛn de rayz, aw yu de si di pipul dɛn? Yu si wi kamɛra de waka, yu si pipul dɛn jɔs nɔ de wɛr di fes mask. Dɛn go gi yu ɔl kayn ɛkskyuz. Not that they don't have it. Dɛn go tɛl yu se dɛn gɛt am. Na wan wan pipul go tɛl yu se dɛn nɔ gɛt am. Dɛn go tɛl yu se dɛn gɛt am, bɔt dɛn lɛf am na os. O, a bin jɔs wek jisnɔ, a rɔn kam. Lɛk, ɛvriwan de gi yu sɔm kayn ɛkskyuz we nɔ ivin ol wata. Wetin yu tink se wi nid fɔ du bɛtɛ we wi nɔ dɔn de du fɔ ɛp fɔ sensitize people that this is real and wi nid fɔ, bikɔs if, jɔs lɛk aw yu de se, if wi nɔ mask ɔp, if wi nɔ bigin tek wetin na di rɛgyuleshɔn dɛn we dɛn de gi wi, then we are still gonna be on lockdown. Okay. Thank you very much, Triple A. In fact, by my own observation, one of the greatest factors we de influence the rate at which infection rate de go ɔp na denial. Dat na one of the biggest factor we de influence wi infection rate. Bikɔs if yu nɔ biliv, yɛ, se dis disease de, i de biev recklessly. Similarly, if pipul dɛn we de na abrɔd ya, i de kɔl in fambul dɛn, ɔ i de tɛl pipul dɛn na Salon se na lay dɛn de lay pan yu. Ɛn wi no wi pipul dɛn to a very large extent, dɛn de lisin to wi. Bikɔs, yu no, wi de sɔpɔt dɛn financially. Ɛn dɛn biliv wi ɔn wi rizinin. Yɛ? So if yu tek a phone call, whether because of politics or other reasons, dɛn yu kɔl sɔmbɔdi ɔnda, yu tɛl am se dis sik na lay dɛn de lay pan yu, i nɔ de de. To be honest with you, pipul dɛn de biev recklessly. Dat na one of the main reasons dɛn. So wetin wi nid fɔ tɛl wi pipul dɛn is simpul. Imajin if, to be honest with you, the main thing, as I say, Triple A, this disease, na a global emergency. To a very large extent, these measures are taken, one, fɔ adjust wi behaviour. For the time being, dɛn de se, una no se na dis una fɔ du, lɛf una, na dis una fɔ de du. Te lɛ dɛn fɛn vaccination. Yeah? As kɔntri dɛn all over the world, yu no, dɛn de tray fɔ fɛn a vaccination. And then secondly, yu no, lɛk we i bin kam newly so, dɛn lɛf am recklessly, i fɔ dɔn put tumɔs prɛshɔ na wi health care system. Bikɔs yu go gɛt a lot of hospitalization we wi nɔ fɔ bi ebul cope with. So na in mek dɛn bring ɔl dɛn lockdown measures ya, this, that, yu no. Bɔt we yu luk at am critically, yeah, this disease is not sɔntin we i go kam lɔk pipul dɛn for a very long time, bikɔs wi nɔ no wɛn i gɛt fɔ finish. So pipul dɛn gɛt fɔ adjust dɛn behaviour, jɔs lɛk wetin wi de du na ya. Wi dɔn no naw se we yu go na supermarket, yu gɛt fɔ, yu no, dat social distancing. Yu no, yu gɛt fɔ mask ɔp. Yu no, yu gɛt fɔ was yu an. We yu kɔmɔt na os, if yu nɔ ebul was am na strit, we yu kam na os, yu was am bifo yu go du ɛnitin. Simple as that. Te, yu no, sɔntɛm na dat de wi go de pan te vaccination kam ɔp. Naw wi gɛt sɔm promising research, such as di wan na Oxford, Moderna na America. Dɛn dɔn du sɔm human clinical trial, yu no, we i very promising. Yu no, wit spid, dɛn wan kam ɔp wit sɔntin we i go ɛp. So maybe if pipul dɛn adhere to dis tin, dɛn go ebul opin ɔp di economy. Naw de muv ɔn. Wi nɔ kam wet te dis disease kam ol wi into ransom. You know, that is the point I'm making here. Thank you, Triple A. Thank you very much, Usman Tole. Thank you, sir. Thank you, sir. Yeah. Dat na Usman Tole. I dɔn kam gi wi in yon submission bɔt wetin wi le na tebul tide. Jɔs lɛk we bifo i de go, we da tin de rili de baful mi lately. Yu no, bifo we pipul dɛn de tɔk se, o, pipul dɛn na dɛn de tɛl pipul dɛn na Salon se dis tin nɔ de. I jɔs tek wan pɔsin, wan pɔsin na in i tek naw fɔ jɔs rayt se, bɔt una lay. Di gɔvmɛnt jɔs wan it mɔni. Go mek yu go si di kɔmɛnt dɛn we de flood. Bɔt usay yu de na di West, you are under lockdown. Yu nɔ tɛl di gɔvmɛnt dɛn de se dɛn want fɔ it mɔni. But in Sierra Leone, with the death rate, yu de tɛl pipul, aw wi go ebul fɔ ɛp wisɛf? Aw? Ɛn? Yeah, bifo a kam wit Tony, ɛn George Kamara se in de wit di opinion that the public compliance with stay-at-home orders, such as social distance and face covering, will be directly proportional to the death. I se we di day biznɛs bigin fɔ go ɔp, ɛn i bigin fɔ afɛkt mɔ pipul dɛn personally, na di mɔ pipul dɛn go bigin likely fɔ comply. But do we have to wait for the worst to happen before we begin comply? Why not just comply now and save the human capital or save yu loved ones dɛn? Bɔt pas wi gɛt fɔ si di wɔs apin bifo wi go bigin se, dis na tru. Mek a kam wit Tony. Yɛs, Tony, wetin yu gɛt fɔ wi tide? Thank you very much, Abraham. Mi jɔs nɔ wan tɔk ɔn corona tide bikɔs ɛvride wi kam ya, wi de diskɔs ɛn wi de share ideas, ɛn a lot of pipul dɛn across ɔda neshɔn or ɔda kɔntri dɛn, de gi awt dɛn ideas on best practices, aw bɛst wi fɔ du am. Ɛn di wan dɛn we de on the ground has the responsibility we a fit se if dɛn rɛdi fɔ lɛ pipul dɛn yuz mask, they have a way they will do it. Ɛn mi nɔ wan labour in da pɔynt de egen bikɔs usay wi de so, 100% compliance, bra. Ɛvribɔdi de yuz mask. If yu want fɔ discontinue ɔ reduce the spread, yu ɔndastand, fɔ reduce am drastically, people have to use mask. It's a must. There is no alternative. No alternative. Even if you're gonna give a lockdown, yu gɛt stil essential workers ɛn pipul dɛn we de go wok, bɔt dɛn stil gɛt fɔ yuz mask we dɛn de go wok. So the bottom line is, if dɛn kam yuz common sense fɔ resolve di prɔblɛm na Salone, dɛn yuz quick fix, quick fix ɛvri 3 days, every other week, dɛn lɔk 3 days. The best time these people should have done what they should have done is di tɛm we fast month jɔs stat, we pipul dɛn de fast, there were less activities, pipul dɛn desire for food was very, ɛn wi no se Muslim population far outweigh the Christian population ɔ pipul dɛn we de fast. Dat na bin di tɛm we wi miss out. Dat na bin an opportune time we wi miss out. So i lɛf to dɛm. Di say we mi gɛt sympathy fɔ, we a rili gɛt empathy rather, na di biznɛs pipul dɛn we de kɔmplen. Ɛn dis na an historic problem. An historic problem in the sense we have all these brilliant ideas, dɛn set up institutions, dɛn pe pipul big salary, dɛn gɛt big, big positions, dɛn gi titles to pipul we na SLIPA, Sierra Leone Import Export Promotion Agency. Yu bin aks a question, what are they doing? What exactly, what impact do they have on businesses? Yu ɔndastand? Bikɔs a fil se di prɔblɛm wi av na Sierra Leone, the business landscape has to be set up. Di biznɛs landscape na Salone nɔ sɛt at ɔl. I nɔ sɛt ɔp at ɔl. The reason why a de tɛl yu so is that we've seen a lot of business people dɛn we na household name, yu ɔndastand, dɛn we dɛn dɔn go into thin air just because they are not protected, their investments probably are not protected. The likes of, we'll use a case study of Sam King, Sam King Services, we bin de rivyu in biznɛs, in accounting, wi gɛt what we call overtrading. Yu ɔndastand? Sam King, Red Lion Bakery, ɛn ɔda few biznɛs dɛn na Salone. If wi bin gɛt da kayn platfɔm de, di biznɛs landscape na Salone bin well structured, those business, wi nɔ fɔ dɔn si Sam King selling a share, major share to NASSIT, we tek ova King Bima Hotel. We've seen a lot of businesses like Red Lion frɔm Urhobo, di wan dɛn we no bɔt Red Lion Bakery, nɔto tide. Red Lion Bakery fɔ dɔn bi a big merchandise na Salone. Yu ɔndastand? Bɔt wi biznɛs landscape na Salone, na in nɔ sɛt ɔp. Ɛn aw yu go ebul sɛt ɔp di biznɛs landscape na Salone? We mek wi pipul, na di ripple effect wi de gɛt so naw, wi pipul dɛn de na kɔna de fil di pinch bikɔs wi nid fɔ gɛt banking institution dɛn na Salone we predominantly dɛn de fɔ gi loans to biznɛs pipul. Hello? We de cater for businesses. Fɔs tɛm we mi de kam, dɛn bin gɛt wan bank bay Siaka Stevens Street, ICTB, ɔ sɔntin lɛk dat, we na bin lon dɛn bin de gi to businesses. They have loan officer, jɔs lɛk we wan bank we merge wit Ecobank, ProCredit Bank. Dɛn bin kam, ProCredit Bank bin de operate da sem we we dɛn de gi loans to biznɛs. Dɛn gɛt loan officers, dɛn go arawnd, jɔs lɛk Finance Salone. Wi nid fɔ gɛt that kind of institution, big ones, probably if not managed by government, yu ɔndastand, ɔ SLIPA, dɛn kin fɔm a partnership, yu ɔndastand, we de cater for businesses, especially for indigenous businesses. Biznɛs dɛn we you have so much Sierra Leoneans that have the talent, they want to do business, but the risk factor we involve na in ay, bikɔs sɔm pipul de fred se, ivin pipul dɛn na di diaspora se, if a go put mi las las mɔni, dɛn sɔntin go apin. A min, a gɛt misɛf fɔ blem jɔs bikɔs di biznɛs landscape nɔ sɛt ɔp. Wi nid fɔ gɛt institutions dɛn we de mediate, we de tɔk fɔ wi biznɛs pipul dɛn, we go ebul fɔ negotiate loans, interest. A nɔ de se di local commercial bank, Salone Commercial Bank, they are not giving loans, but when you look the interest rates these people are paying at the end of the day, it's like they're just in business. They're just overtrading. Overtrading na wherein yu creditors figure ɛn yu debtors figure vɛri ay. So at the end of the day, yu go si di man in biznɛs, in shɔp, i ful ɔp wit tin dɛn. Bɔt we i dɔn sɛl dɔn, ɛvri de we i sɛl dɔn, i tek dis mɔni go pe to Lebanese. So in the actual sense, in profit margin we i de mek, na smɔl i de mek. Yu go kam na in shɔp, yu si in shɔp, i ful ɔp. Bɔt ɔl da guds dɛn we de de, nɔto in gɛt am. So in debtors figure ɛn creditors figure ay, bikɔs we insɛf gɛt dɛn guds dɛn de, i gi dɛn biznɛs pipul dɛn we de kam, insɛf trɔs, dɛnsɛf we dɛn pe, if dɛn nɔ pe, bad debt and whatever. So wi fɛn ɔt se dis na a trend we na a pattern we dɔn de fɔ vɛri lɔng tɛm we de afɛkt wi biznɛs pipul dɛn. Gɔvmɛnt, subsequent gɔvmɛnt dɛn kam ɛn go, fel fɔ adrɛs dis ishu, na de di Lebanese, di Fulaman dɛn we de kɔmɔt Guinea, di Indians, na de dɛn pas wi. Nɔt dat dɛn gɛt mɔni pas wi, bɔt bikɔs wi fel. Ɔl wetin, jɔs lɛk we Osman Soli bin de se, wetin di minista bin de se, na indirect things dɛn bin de tɔk. Di initial stage, yu ɔndastand, we yu gɛt fɔ empower the indigenous businesses. Aw yu go empower? Gɛt these banks, set up bank, yu ɔndastand, we actually de cater for businesses. Lɛk SLIEPA. SLIEPA is there for those businesses coming up. But what are they doing? You understand? What effect do they have in the economy? What really? You understand? So gɛt dis institution we de gi loans to pipul dɛn, gɛt loan officers dɛn we de monitor di scheme, mek shɔ se, lɛk dɛn pipul we de kray so rayt naw, if dɛn nɔ go put dɛn day, dɛn las las fɔ go pe fɔ shɔp. Imajin di recovery. Di lɔnga dis tin de tek, di mɔ effect on dɛm. Sɔm i de lid to depression. Na in mek yu fɛn ɔt se ivin wit dis COVID-19, dɛn de luk at mental health issue gɛt fɔ inkris. Mental health challenges, ivin na dis pat ɔf Amɛrika we wi de liv, i gɛt fɔ inkris bikɔs sɔm pipul at dis shɔt tɛm, dɛn dɔn lɔs millions of loans, dɛn dɔn lɔs millions or thousands of dollars. If biznɛs de muv, sɔm man de tink rayt naw we in biznɛs patna de elsewhere. Natin nɔ de go ɔn. Ɛn di effect so huge on dɛm. Sɔm man de tink, we yu si sɔm man de sidɔm nɔmɔ, i day naw. Yu ɔndastand? Sɔm man de wetin dɛn kɔl, sɔm man dɛn kam admit at certain facilities dɛn we dɛn jɔs de tink. Yu ɔndastand? So wi gɛt da sem kayn prɔblɛm de na wi kɔntri whereby wi gɛt dis biznɛs pipul. Imajin da uman de tɛl yu se dɛn fɔ ridyus, dɛn fɔ mek di dɔla rate or whatever, ɔlman de kɔmplen. If we have those institutions we de cater fɔ ɛp those pipul dɛn, dɛn tɛm ya, dɛn de ivin sɔspɛnd dɛn payments. Se, oke, afta corona dɔn, 5 months, wi go gi yu lɛk 5 months ɔ 6 months bifo yu bigin pe intrɛst. Wi go gi yu mɔni fɔ lɛ yu pe rɛnt, dɛn wi bigin kɔlɛkt intrɛst afta 6 months, we wi no se yɛs, within this convenient period, yu go dɔn stat fɔ bigin, I mean, ivin na nɔt of about yu at least break even. Yu ɔndastand? Dɛn yu go dɔn bigin de rialayz smɔl smɔl tin, biznɛs mɔni go dɔn de kam insay di biznɛs, we yu go ebul fɔ bigin stat fɔ pe those loans. Ɛn those loans nɔ fɔ bi ay intrɛst loans. Yu ɔndastand? Loans dɛn we na smɔl pasɛntej intrɛst yu de pe, bikɔs wetin mek yu de pe smɔl, yu nɔ want fɔ mek shɔ se i afɛkt yu men biznɛs. Na i afɛkt Sam King Services. A wan ol yu ɔnda kwik bifo yu de rawnd ɔp. So we yu de tɔk bɔt dis lon, lɛ wi se naw gɔvmɛnt wan stɛp in. Wetin dɛn go yuz as collateral frɔm di pipul dɛn? Because this is the thing we wi bin dɔn de tɔk about having this database we fɔ bin dɔn ebul fɔ ɛp. Bɔt bikɔs wi nɔ gɛt am, it's a struggle, but still yet it's possible. Bɔt wetin yu fil se di gɔvmɛnt go ebul yuz as database if dɛn wan lon dɛn pipul ya? Yɛ, na in mek a tɛl yu se as collateral, I mean. Di biznɛs landscape na nɔ sɛt ɔp frɔm dɛn. If di biznɛs landscape bin sɛt ɔp, wi fɔ de ebul fɔ differentiate small, medium enterprise from big businesses, big businesses. Wetin dɛn go yuz na as collateral. Yu ɔndastand? If mi de du biznɛs, lɛ wi se a gɛt land we de na Bobo, a gɛt land elsewhere. Yu ɔndastand? A de du biznɛs. That can serve as a collateral. Ɔda value asset dɛn de we yu no se dis nɔto motoka yu go kɛri wit as asset. Bɔt asset dɛn we yu no se os. Yu ɔndastand? Tangible tin dɛn we yu no se dis de appreciate value. Dis pɔsin nɔ pe mi dis mɔni. Dis land we de na dis ples. Wi mek shɔ se na mek wi land tenure, wi land system also nid fɔ bi structured wɛl. Wherein if Abraham kam se na in gɛt dis land ɔ na in gɛt dis os na Waterloo, dɛn si se yɛs, bɔt dɛn nɔto fɔ tek 1 mɔnt fɔ ivin fɔ fɛn ɔt ɛn no se na yu gɛt am. Just go into the system, tru di GPS tins we dɛn gɛt, si se yɛs, na yu na di authentic owner of this land. Ɛn dɛn value dis land, dɛn gɛt value officers dɛn, dɛn gɛt pipul dɛn we de wok values and whatever. Se yɛs, this land worth this amount. And then they can give you the loans. So it gives them the opportunity whereby sɔm man go go fɛn collateral. I go fɛn collateral, yu no, so se if na in brɔda sɛf or whatever, se, "E, brɔda, so, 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 a want lɛ yu ɛp mi dis." Abraham, na dis, jɔs lɛk a de se, na dis afɛkt Sam King Services. There was a time in Kimbima Hotel, even if Kimbima na fayv visitor dɛn de de. Lɛ wi se na fayv occupants, fayv rum occupied. Di man gɛt fɔ rɔn, yu gɛt certain fixed cost ɛn variable cost. Yu gɛt fɔ pe staf, yu gɛt fɔ pe dis, yu gɛt fɔ pe lon to bank. Yu gɛt ɔl dɛn tin dɛn de we yu gɛt fɔ pe. I rich tɛm, di man nɔ de gɛt ful os sɛf, bɔt i stil gɛt fɔ pe in monthly obligation to Wike Commercial Bank. I rich tɛm, i nɔ ebul. I nɔ ebul fɔ de pe egen. So what he did was he just sell shares to NASSIT. So na scenario dɛn wan we wi nid fɔ, jɔs lɛk we wi de tɔk abawt certain business platform we nid fɔ bi sɛt na Salon, lɛk we wi de tɔk abawt layt ɛn di ɔda tin dɛn we na sɛkɔnd, na primary issue we wi de ignɔ. Yu ɔndastand? Wi gɛt wi business landscape. SLIEPA fɔ gɛt, na dat mek yu si mi de blem SLIEPA. SLIEPA fɔ gɛt a database. Ivin di ministry we de rɛjista ɔl businesses, dɛn gɛt fɔ gɛt database we de differentiate between, bikɔs based on di kayn laysin we yu kin tek fɔ yu biznɛs, yu ebul fɔ sho which categorization we yu fɔl. So in situation like this, dɛn ebul fɔ gi wi details, dɛn ebul fɔ gi wi first-hand information se wi gɛt 500 small medium enterprises, wi gɛt 200 of this kind category, wi gɛt 600 of this. So dɛn fɔ ebul fɔ kam ɔp, bikɔs ɔl those businesses na businesses dɛn we de rɛjista ɛn dɛn de tek laysin. Yu ɔndastand? Bɔt if wi di landscape, wi nɔ sɛt da kayn platform de, wi nɔ sɛt am atɔl, i de afɛkt. Na mek yu si dɛn ɔl de grɔmbul naw. Ɛn nɔto ɔlman gɔvmɛnt go ebul fɔ kam gi mɔni. A de tɛl yu dis. I gɛt fɔ kam we sɔm, if yu nɔ gɛt pati kad, yu nɔ go gɛt da mɔni de. A de tɛl yu sɔntin. I gɛt fɔ rich da kayn lɛvul de. Yu ɔndastand? Bɔt if di biznɛs landscape bin sɛt, gɔvmɛnt nɔ de ivin put an. I jɔs de tek di mɔni, i an am ova to SLIEPA ɔ whatever agency we de ɛn se, "You guys go ahead. You know exactly the markets. You know exactly the people that are doing business, the small." Bikɔs wi gɛt fɔ rili ɛnkɔrej di yɔŋ, wi indigenous, di Sierra Leonean pipul dɛn. Wi gɛt so many Sierra Leoneans we gɛt talent. They have business ideas. They have very good business plans. They have very good, wetin dɛn kɔl, sɔm man nɔ gɛt mɔni on the ground. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ gɛt mɔni on the ground because we don't have those institutions we go kam in ɛn se, "Okay, wi go gi yu lon. At the end of the day, na dis yu go de pe ɛvri mɔnt. Ɔ we yu biznɛs dɔn tinap, na dis yu go de pe." Gɛt pipul dɛn, gɛt ɔfisa, lon ɔfisa dɛn we de mɔnitɔ those business, check their books on a regular basis. If na ɛvri wik, at ɛvri wikɛnd, sidɔm wit dɛn ɛn si wetin na dɛn projection ɔ dɛn proceeds we dɛn de mek ɛvri wik. I just know I'm still the topic because it's a broad topic. It's a broad topic we entails a lot of conversation, a lot of things. Di pipul dɛn de, lɛ a nɔ stil di sho bikɔs a lot of brilliant pipul dɛn de we dɛnsɛf wan mek contribution. Bɔt dat na mi tek. Wi nid fɔ sɛt ɔp di biznɛs landscape. Wi nid fɔ gɛt a register, gɛt da platform de nid fɔ sɛt fɔs bifo wi bigin tɔk abawt building the private sector. All right, thank you very much, Tony. Thank you, sir. You're welcome. Yeah. Mek a bring in Belford, mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Yɛs, Belford, yu gɛt di platform. Wetin yu gɛt fɔ wi tide? Oke, a so api we yu kɛr dis tɔpik bikɔs mi na wan pɔsin we fil se ivin gɔvmɛnt, dis na di conversation we wi fɔ de gɛt naw, post COVID, aw wi go revamp wi biznɛs. Bikɔs lɛk wetin di fɔs Usman Tolly, yu no, da man, we ɛnitɛm yu tɔk, a de lan a lɔt. A jɔs de op se yu go bring wi kam na wan forum wit ivin Tony sɛf, Tony mek sɔm pɔynt. Bɔt lɛ a kɔrɛkt Tony wan tin ya. Most of, I think, Sierra Leoneans, wi di yut, dis new generation, we need a mindset shift, Akemta. You know, let me start from where I stopped in terms of empowering young businesses. There was a bank who came to Sierra Leone, a German bank, ProCredit. Yu no way da bank de fol ɔp, dɛn ivin sɛl? Bikɔs pipul wɛn, dɛn jɔs de gi lon. Pipul de se dɛn de gi lon lɛk Christmas, dɛn jɔs de gi loans. Dɛn gɛt loan officers dɛn, and people are not paying up. Ivin dɛn smɔl smɔl microcredits, pipul dɛn de go tek, a no pipul dɛn we de go tek dɛn lon dɛn de, i de go put am na mared i de go mek. Do not forget. A gri se yɛs, wi gɛt fɔ luk at the business environment. Gɔvmɛnt gɛt fɔ create enabling environment in terms of tax waivers and blah, blah, blah. Bɔt if wi mindset, wi fɔ luk wisɛf, wi nɔ business oriented. A tɛl yu wan tin we a kin ɔlwez de luk. Ivin fɔ sɛl wata, pyɔ wata, na Nigerian man dɛn kam stat am na Salon. Tɛlifon biznɛs, dɛn fon but dɛn. Mɛmba afta di wa, wi gɛt tɛlifon but ɔlsay. Wi fɔ gɛt da kayn mindset we fɔ business oriented. Pipul dɛn de go tek lon. Ivin agriculture, IFAD, dɛn kam sɛt ɔp sɔm community banks dɛn ɔp lɛk Apex Bank dɛn, we dɛn de gi famas dɛn lon. This is not joke. They were giving farmers loan. Bɔt tide, yu go na wi makit dɛn. Naw we COVID kam so, which is a crucial period. Wi nɔ ebul fid wisɛf. So mi, for the last 20 years, if I was the president of this country or government or policy maker, a go ebul fɔ luk se from the last 20 years, if wi gɛda ɔl in fid, I tell you what, Akempta, most pipul we na East Africa, we de prodyus milk, basic milk, even for the next 20 years, they will drink milk in excess bikɔs yu gɛt di yɔŋ man dɛn we gɛt fam. Uman dɛn gɛt fam. Uman dɛn we go skul, we dɛn gɛt dɛn BSc, dɛn process dɛn milk into even powdered milk. So we as Sierra Leoneans, that's why I love this program. It's not about this particular topic. It's not about politics. Bɔt wi dɔn tek se pɔlitiks na in na di tin. Wi de lɛf di tin dɛn we mata. Lɛk dis so, wi fɔ bi business minded. Yu go na Ghana, na tu, tri, fo yɔŋ pipul dɛn de kam togɛda, dɛn set up businesses. Bɔt a de tɛl yu, Akempta, jɔs lɛk wetin a tɛl yu, sɔmbɔdi de go dɔŋ, i go na LAPO, dɛn LAPO finance, dɛn microcredit. I de go tek di mɔni, i go mek mared. So COVID dɔn ɛkspoz wi se, for example, it's going to get worse. This one, the next 1 or 2 years is going to be very crucial, Akempta, bikɔs most ɔf dɛn kɔntri dɛn, dɛn gɛt fɔ fiks dɛn yon kɔntri fɔs. Dis na ɔlman fɔ insɛf naw. In the next 3 to 5 years, ɔlman, luk, Japan economy dɔn go into recession tide. Germany is going there. I'm sure America and UK, dɛn, so da kayn mɔni we dɛn gɛt fɔ de pour, i nɔ gɛt fɔ de. So wi gɛt fɔ luk fɔ solutions within. And it starts with the mindset. Lɛk wi fɔ gɛt wan lion. Luk aw Fulaman dɛn Canada kɔntri. Dɛn se wi po, oke, Fulaman dɛn nɔ de it. Fulaman dɛn de kip dɛn mɔni. Bɔt look at them today. We have to, from even na skul, even from the homes, I think Sierra Leoneans, we are not wired for business. And that is a problem. We yu tɔk bɔt agriculture, pipul dɛn tink bɔt gadin, fɔ plant jakatu bi backyard. No. Imajin fɔ we dɛn de du agriculture, yu no ɔmɔs pipul, ɔmɔs donors dɛn de gi to agriculture. Bɔt go na makit tide, ɔmɔs owo fresh yu de si, ɔmɔs wala rɛs yu de si, ɔmɔs kasada yu de si right across the board. Pɛpɛ. Di las tɛm a go Salon, sɔmbɔdi tɛl mi se pɛpɛ, dɛn de bring pɛpɛ frɔm Guinea. I don't know. Kenya alone, let's go to Kenya. Pipul we de plant flawa. Di flawa industry is so big in Kenya. Sɔm pipul na da flawa dɛn dɔn ɛdyuket dɛn famili, dɛn de plant flawa we dɛn de ɛkspɔt. Flawa, nɔto flawa yu tek mek bred. Flawa yu de gi lɛk roses dɛm. It's a very big, huge industry. I know a Kenyan lady we go Salon. I se if a go Salon, i se na jɔs agriculture a go put am pan, I will be the richest person. Wi dɔn de plant rɛs, wi dɔn de plant rɛs. Sɔpoz naw bɔda lɔk naw, ɔl kɔntri lɔk fɔ di nɛks 1 ia. Akempta, yu fil se rɛs go de na Salon? Nɔ, Gɔd gi wi land. Gɔd gi wi ɔltin. So wi gɛt fɔ gɛt da mind shift. What about ɔl di lon dɛm we Apex dɔn gi, we IFAD dɔn gi tru dɛn Apex banks dɛm, dɛn community banks dɛm we dɛn sɛt? Wetin pipul dɛm de du wit dɛm? Yu de go na vilej, yu de waka na Salon, di tractors dɛm, pipul dɛm de yuz dɛm as transport. Dɛn de transport frɔm vilej to vilej, dɛn de pe pipul dɛm. So wi gɛt fɔ rili gɛt dis conversation. Mek a se, a op yu go gɛt a forum we Usman Tolly, Tony go de, wi go de. Lɛ wi jɔs discuss. Lɛ wi jɔs dissect this issue for a long time because it's a problem. Yu go na East Africa. Why East Africa? Dɛn East African people, they are very hardworking. Yu go si man na ɔfis, dɛn na bank, na bank manager. Wikɛnd, i dɔn go na in fam. Wikɛnd, i dɔn go na in fam. Yu can even Ivory Coast, yu go si dɛn gɛt fud. We fud de na kɔntri, if fud bin de, if wi gɛt agriculture rayt as a business, agriculture is not about gardening, value addition. Yu ɔndastand? Di agribusiness. For example, wan smɔl pikin na Rwanda, bro. I go lan aw fɔ mek banana fiber, banana lif, we dɛn kɔl banana lif, dɛn banana stalk dɛm. I de tɔn am, i de convert am to sanitary pads. Sanitary pads is a big business, ɛn dɛn sɛl at low income rates to pipul dɛm. Yu ɔndastand? So we have everything, and wi gɛt di climate. So di business opportunity, yɛs, gɔvmɛnt nid fɔ mek di enabling environment, bɔt wi as yɔŋ pipul dɛm, wi fɔ lɛf dis politics, lɛ wi grab wi future ɛn grab Salon in future. Dis COVID fɔ dɔn tich wi, dɔn gi wi so mɔch tin dɛm fɔ luk forward to. Imajin yabas, wi de go impɔt am. If wi de prodyus tin dɛm we wi de it only, if wi nɔ de ɛkspɔt, na tin dɛm we wi de prodyus nɔmɔ, we wi de it ɛn wi de prodyus, wi nɔ go de wɔri se, e, if dɛn lɔk dɔŋ 1 ia, lɔk dɔŋ, wi go sɔfa. Bro, if dɛn lɔk dɔŋ naw, if fɔ tɛm, wi nɔ go gɛt rɛs egen na da kɔntri de. Sugar. What happened to the Magba sugars? Ɔl dɛn ples dɛn de, dɛn day awt. Bɔt pipul dɛn de spɛn ɔl dɛn energy into politics. If gɔvmɛnt nɔ du fɔ yu, programs dɛn de, dɛn Tony Elumelu Foundation, di Nigerian, dɛn Kenyan bɔbɔ dɛn de rayt dɛn business proposal, dɛn de gɛt funding. African Development Bank, dɛn de rayt to dɛn independently, dɛn de gɛt funding. So mi ɛn yu, we na di yɔŋ wan dɛn we dɔn si dis, enough of this bullshit, politics nonsense. Let's grab our future, think about business. Yu go na Ghana, ɔl dis malls we yu de si, na bɔbɔ dɛn de kam togɛda. So I think it's a mind shift. Thanks for this program. A op se yu go ɔganayz going forward. Yu go ɔganayz a program, especially on the way forward, post-COVID recovery. We na yu fɔ tagɛt di yɔŋ maynd dɛn, bikɔs wi dɔn gɛt failed generation, di wan dɛn we de bifo wi. Wi de naw, lɛ wi jɔs ɛdyuket ɛn lan frɔm each other ɛn si aw di yɔŋ pipul dɛn go bɛnifit. Dis na mi yon contribution. Thank you very much, Belfort. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Good afternoon, sir. Yɛs, yɛs. Yeah. Name is Safi, call from Tennessee. Yɛs, Safi, yu gɛt 3 minit. Yes, sir. A jɔs want fɔ kɔntribyut a little bit wetin pipul dɛn de tɔk ɛn bi api wit wetin pipul dɛn de tɔk, bikɔs, lɛk, ɛvribɔdi de na di sem pej. Wan tin fɔs wi fɔ gɛt na Salon, wi nɔ gɛt biznɛsman dɛn na Salon, na makitman dɛn, na makit pipul dɛn wi gɛt. Wetin mek a tɔk so? Guinea, we dɛn se biznɛs, di biznɛs pipul dɛn gɛt dɛn yon projɛkt, dɛn gɛt dɛn yon sɛkritri, dɛn gɛt dɛn yon trɛshɔra, dɛn gɛt dɛn yon wetin sɛf, bɔt Salon, wi nɔ gɛt dɛn tin dɛn de. Wi nɔ gɛt dɛn tin dɛn de. Fɔ se biznɛs pipul dɛn de kam togɛda, lɛk we dɛn de ɔnda so, dɛn 10, we dɛn gɛt sɔm say usay dɛn de sev mɔni fɔ big tin de kam tumara. Wi nɔ gɛt, na padul nɔmɔ wi de padul. Wi nɔ gɛt biznɛs pipul dɛn na Salon. Na makit pipul dɛn wi gɛt na Salon we jɔs de difɛnd di deli bred fɔ wetin dɛn de it. Wan. Tu, pipul dɛn de se di gɔvmɛnt, wan kɔla se, lɛk we dɛn de se microcredit, we dɛn de trɔst pipul dɛn. Tru tru, sɔm pipul dɛn de trɔst dɛn, dɛn nɔ de pe. Bɔt na di big wan, a min biznɛs pipul dɛn, starting from the government, bikɔs gɔvmɛnt go mɔs mek an organization for the economy na Salon we go bil ɔp di biznɛs pipul dɛn. Bikɔs if wi nɔ gɛt dɛn kayn tin dɛn ya fɔ tumara, we dɛn kayn pandɛmik dɛn ya de kam so, i de kam fɔdɔm na wi ed. Wi nɔ ebul fɔ tɔn lɛft ɛn rayt. Way? Bikɔs wi nɔ bin mek provishɔn dɛn fɔ tumara. Bɔt if wi gɛt pipul dɛn we de tich wi abawt biznɛs, business does not mean you have to buy and sell fɔ du biznɛs. Yu kin kriet yu yon biznɛs we yu de sidɔm na yu os, we yu de du biznɛs without traveling, without go bay, without go du ɛnitin. Yu de bay bikɔs di matirial we, ɛkskyuz mi fɔ, di matirial dɛn we yu de yuz, na bay yu de go bay dɛn. Bɔt i izi fɔ yu fɔ ol 100 milyɔn, 20 milyɔn fɔ go Guinea fɔ go bay ɛn kam. Wi nid pipul dɛn na Salon we de tich pipul dɛn abawt biznɛs. Wi nɔ gɛt sop mekin biznɛs na Salon. Wi nɔ ivin dɛn pɔt dɛn ya. If dɛn gɛt a faktri, if yu nɔ min a faktri, bɔt a lokal ples usay dɛn de tich pipul dɛn fɔ mek nays pɔt dɛn fɔ sɛl, biznɛs dɛn de. Bɔt ɔl di pɔlitishan dɛn we wi gɛt na Afrika na fɔ rip, Sierra Leone na fɔ rip pipul dɛn. Na dɛn gɛt, wi nɔ gɛt ticha dɛn. Na tɔchɔ dɛn wi gɛt. Wi nɔ gɛt ticha dɛn aw to tich pipul dɛn. Bifo dɛn tich pipul dɛn fɔ fish, dɛn de gi dɛn di fish ɛvride. So dɛn go gɛt sɔntin fɔ tɔk abawt. Dɛn de gɛt sɔm say usay dɛn de abyuz pipul dɛn, dɛn de disiv pipul dɛn, dɛn tɔn arawnd de abyuz dɛn. Wi nid fɔ gɛt ticha dɛn we de tich pipul aw fɔ du biznɛs. Business does not mean you have to tote tre ɔ go Guinea ɔ go dis, go bay ɛn sɛl. Lɛ dɛn ɛp pipul dɛn fɔ tray fɔ bring ticha dɛn. Lɛk yu, wan ɔf una program, wan ɔf pa una ticha dɛn na Salon, we a lɛk fɔ go una skul. Ɛnitɛm we yu program kam ɔp, I like to be in to learn and give my own nonsense to di pipul dɛn we gɛt sɛns. Lɛ dɛn put am na dɛn yon sɛns, fɔ mek sɛns, i might mek sɛns fɔ dɛn. Dat ɔl na mi kɔntribyushɔn tide. Thank you very much. Thank you very much, Safi. Thank you. You're welcome. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na mi nem Famoro Koroma. A de kɔl frɔm Algeria. Yɛs, Famoro, yu gɛt 3 minit. Yeah, wɛl, lɛk mi, a wan dibɔk ɔn di Minister of Finance in stetmɛnt we i gi. A si i tɔk in terms of agriculture, wetin i dɔn put in ples we se fɔ apin maybe at the end of this year to 2021. I highlight certain district dɛn we i nɔ ivin kɔnsida Koinadugu, we wi no se Koinadugu na in ɛvribɔdi no as di nɔmba wan say bɔt agriculture na Salon. Ɛn wi de beg Papa Gɔvmɛnt lɛ dɛn ebul luk into dat. Bikɔs we yu tink bɔt agriculture, yu go tink bɔt Koinadugu. Kam to di biznɛsman dɛn yon sɛktɔ fɔ in terms of di rentage biznɛs. Wi biliv se di biznɛs pipul dɛn, most ɔf dɛm de pe huge amount of tax na da kɔntri de. We a biliv se di gɔvmɛnt in rispɔnsibiliti fɔ dɔn ebul luk into dat. At least if na a 20% of di rentage sɛf, lɛ dɛn ebul asist dɛn fɔ dis period of time we wi de pan, fɔ dis crisis tu we wi de pan. Wi no se we di crisis de ɔn, no biznɛs nɔ de go ɔn. Ɛn naw yu kam ɛn gɔvmɛnt kam impoz lɔ sɛf naw se di landlord dɛn, lɛ dɛn nɔ kɔlɛkt mɔni frɔm di tenant dɛn. A nɔ lay gi yu, Triple A. Sɔm tenant go tɛl yu se, landlord go tɛl in tenant se, "Wɛl, lɛf mi shɔp. Afta dis coronavirus, yu go lɛf mi shɔp." Ɛn ɛvribɔdi no aw shɔp biznɛs at fɔ gɛt na di siti. Pipul dɛn nɔ gɛt ledɔm ples ɛn nɔ kam se naw fɔ gɛt shɔp. So wi de beg Papa Gɔvmɛnt fɔ mek i ebul luk into dat. Ɛn dɛn de kray bɔt di economics, bɔt dis crisis we mek di economy dɔn de drɔp bak. How many months dis? Jɔs about 2 months we wi gɛt dis corona saga. Yu no, ivin 2 months completed sɛf, we wi gɛt dis corona saga, wi dɔn bigin kray so. E, if dis tin kɔntinyu, aw Mama Salon go de? So wi de beg di lida dɛn, lɛ dɛn ebul put things in place. Ɛn dis lockdown, dis inter-district lockdown we dɛn de tɔk bɔt, wi bin wan no, lɛk di las tɛm a bin tray fɔ aks, a se Koinadugu, aw kɔms wi gɛt wi yon kes ɛn di tu twin brɔda distrikt dɛn wit Falaba District? Ɛn di say dɛn we dɛn gɛt am, if na insay di tɔŋ ɔ out of the district headquarter town. Bɔt ɔp to naw, wi nɔ bin ebul gɛt ɛni rizɔlt bɔt dat. Ɛn stil, wi de stand bay wi lɛg, wi wan no aw kɔms dɛn tin dɛn de apin na Falaba District ɛn Koinadugu District. Ɛn if na insay Kabala tɔŋ ɔ na insay Mongo tɔŋ dɛn kes dɛn ya de fɔ Falaba District. Thank you, Triple A, so dat na mi yon kɔntribyushɔn dat. Thank you very much, Famoro. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, dis na Ayo, a de kɔl frɔm US. Yɛs, Ayo, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, I listened carefully to Usman, Tony, and to Belford. Yeah, all three of those people, they make a very good point. But the thing I have an issue with is the mindset of the people, you know. The problem with the mindset of the people is that, I mean, these people, their minds were not conditioned, you know, to be patriotic, you know, like the way the Zambians, the Kenyans, the Senegalese, the Ivory Coast, I mean, the Ivorians, the Nigerians, the Ghanaians, you know. We, from time, the people, the governments that we have in our country, they focus the people's mind on politics. So dɛn nɔ gɛt ɛni patriotic thinking about development bikɔs dɛn nɔ put dɛn maynd towards dɛn tin dɛn. And all the people were focusing on was politics. And as far as the business side is concerned, it's not like the people don't want to do business, but the business sector from the 70s or even before the 70s, have already been controlled by foreigners. We all know that. So fɔ lɛ di average Sierra Leonean de brek into the system and become successful is very difficult, you know, bikɔs wi pipul dɛn we de in charge of those institutions dɛn, they actually give most of the big loans dɛn to foreigners dɛn. Dɛn only de gi small loans to our own people dɛn. Ɛn bikɔs dis pipul dɛn maynd nɔ bin dɔn program fɔ gɛt into biznɛs, yu no, dɛn bin misuse dɛn mɔni, dɛn bin, like Belford said, go into marriage, do all kinds of things, you know, because their minds are not programmed to do business. So Tony tɔk bɔt di institutions, yu no, di institutions dɛn, dɛn dɔn pwɛl dɛn from the 70s. So there is no institution, there is nothing there to focus di pipul dɛn maynd ɔ ol sɔmbɔdi responsible fɔ se, o, dis wetin yu de du so i rɔng, dis na so di tin fɔ go, dis na dis wi sɔpoz to du. Everything was break down, and the successive governments we kam in nɔ du ɛnitin fɔ adrɛs dɛn situation. Dɛn dɛnsɛf jɔs kam ɛn go with the flow. A tɔk to wan mi gay yɛstade, na in tɛl mi se, i se, "Bra, wetin de apin na da kɔntri de frɔm di 70s? Dis pati kam, i chap, dɛn go, di ɔda wan kam, i chap, dɛn go. Dɛn nɔ de pe ɛni atɛnshɔn fɔ divɛlɔp di kɔntri." So that's my contribution. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, it's not Mike. I call from Philadelphia. Yɛs, Mike, yu gɛt 3 minit. Yeah, I just want to remind all Sierra Leoneans, you know, during slavery, the reason why di waytman dɛn go Salone fɔ go tek slev dɛn frɔm Salone, na bikɔs Salone dɛn gɛt di bɛst agricultural pipul dɛn. Na in mek dɛn go de, dɛn tek Sierra Leoneans dɛn, dɛn muv dɛn go South Carolina, bikɔs na wi na bin di bɛst agricultural pipul dɛn na da West Africa de. So all we need is just a reminder, you know, dɛn jɔs nid fɔ rimaynd wi se na wi na di bɛst agricultural pipul dɛn na da ples de, you know. And all we need is, we need a leader we go lid wi towards that, you know, we fokɔs towards agriculture, bikɔs ɔl dɛn kɔntri dɛn we divɛlɔp tide, dɛn divɛlɔp tru agriculture. We wi de go beg fud frɔm China, China divɛlɔp tru agriculture. Te dɛn muv frɔm agriculture, dɛn naw dɛn fokɔs on education. No kɔntri nɔ de divɛlɔp without agriculture. You know, I hope se wi fokɔs on that. You know, business, the business mind of Salone people, you know, dɛn nid fɔ gɛt business lessons, business teaching. Lɛ dɛn gɛt ticha dɛn, pipul dɛn we de tich pipul bɔt biznɛs. Ivin na Amɛrika also, pipul dɛn de go klas dɛn fɔ biznɛs. Dɛn de lan aw fɔ du biznɛs. Dɛn de tich dɛn aw fɔ du biznɛs, you know. Na jɔs na di ɛfɔt we wi nɔ de put into developing our people the right way, you know. Salone, wi gɛt mɔ ticha dɛn, mɔ lɔya dɛn. Wi nɔ gɛt pipul dɛn we divɛlɔp in the right way. Na wi yon prɔblɛm dan de, you know. Wi nɔ de divɛlɔp wi pipul dɛn in the right way. Na in mek wi nɔ de bi successful. Wi nɔ de si progress, you know. If wi divɛlɔp wi pipul dɛn the right way, wi de si progress. Na di onli tin dan de wit Salone, you know. Wi nid fɔ balans wi kɔntri, you know. Wi gɛt tumɔs pipul dɛn we de wan say. Di kɔntri nɔ balans. Na in mek wi nɔ de ebul divɛlɔp, you know. Na mi yon kɔntribyushɔn nɔmɔ. Thank you very much, Mike. Thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, yeah, yeah. Triple A. Yɛs. Yeah, yeah. Mi yon kɔntribyushɔn na dis mɛdisin we kɔmɔt frɔm Madagascar. Dis mɛdisin, wi nid fɔ tek am. If na mɛdisin we de kyɔ di siknɛs, wi nid fɔ tek am. Bikɔs nɔto ɔltɛm nɔmɔ wi dipɛn ɔn waytman mɛdisin. Na so dɛn dɔn tek hijack ɔltin na wi an. Most ɔf dɛn tin dɛn na wi Africans dɛn, na wi diskɔva dɛn tin dɛn de. Wetin dɛn de du, dɛn kam, dɛn hijack am na wi an, dɛn gi am patent nɔmba. I tɔn dɛn yon. Leta wi tɔn bak, wi bigin spɛn mɔni, bay am frɔm dɛn. If dis mɛdisin i de wok, lɛ wi tek am. Wisɛf Afrika ya, lɛ wisɛf gɛt mɛdisin we wi go se na wisɛf, na wi prodyus dis mɛdisin, ɛn i de wok. WHO, no WHO, no lisin to dɛn. Dis mɛdisin na wi yon, na wi mek am. Lɛ wi tek am. Dɛn di ɔda tin egen we a wan se, na dis bred ɛn bɔta biznɛs. A lisin tide dɛn makit uman dɛn. A lisin di ɔda wan dɛn na da ples we usay ba, Funkia, yɛ, we dɛn intavyu di pipul dɛn. Di gɔvmɛnt, wetin di gɔvmɛnt nid fɔ du, mɔni nɔ de fɔ gi pipul dɛn fɔ se, oke, wi go sɔpɔt una pan dis, pan dat. Bɔt wetin a fil se dɛn go fɔ ebul du fɔ di pipul dɛn, na dis taks biznɛs. Dɛn fɔ wev di taks. If na fɔ 3 mɔnt, dɛn dɛn wev di taks fɔ dɛn pipul ya, dɛn biznɛs pipul ya we de pe ebi ebi taks na da ples de. Dɛn nid fɔ wev am fɔ dɛn. Yu no? Yɛ, so na dat nɔmɔ mi yon kɔntribyushɔn. I thank you very much, caller. Thank you. Yɛ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na mi, Triple A. Yes, sir. Oh, okay. Thank you very much for taking the call, Triple A. Thank you very much for ɛvritin we yu de du fɔ wi. Triple A, wetin mi gɛt fɔ se tide bɔt dis treda biznɛs? To wetin sɔm pipul dɔn se bifo mi, ɛvribɔdi de tɔk bɔt tichin, tichin, tichin. Wɛl, if yu luk na Sierra Leone, ɔmɛni ɔf di Fula dɛn we go na biznɛs skul ɔ we gɛt biznɛs ɛdyukeshɔn, biznɛs digri, bɔt luk aw ifɛktiv ɛn sɔksɛsful dɛn de. Dɛn yu go bak to wi yon mama dɛn. So wetin mi de se, instɛd ɔf go put dɛn na klasrum, gɛt a biznɛs forɔm we yu nɔ gɛt fɔ tɔk pan Inglish ɔ ivin Krio, tɔk into Krio ɔ tɔk into Mandingo ɔ Temne. Tɛl am se, Mami I, yu ɛn Mami Aisatu, yu ɛn Mami Betty, if yu de prodyus pɛpɛ, in de prodyus yabas, una kin ebul ɛkschenj ɛn go bifo wan. Wan tin we a de tɛl yu, wi yɔŋ pipul dɛn, a tink se wi dɔn de put tumɔs ɛmfasis ɔn dɛn yɔŋ pipul dɛn. Ɛvritin, di yut, di yut, di yut, di yut. Bɔt a nid fɔ lɛ wi tek stɛp bak egen ɛn lɛ wi luk at dɛn yut ya we wi de ala fɔ ɛvri de. Ɛn dis patikyula yut, are they ready? Let me give you an example of mi yon bɛlɛbɔn lili brɔda. Las April a bin de na Fritɔŋ. Fɔs, a bin dɔn bay okada fɔ am. Las April a go na Fritɔŋ, i gɛt da sem okada de, i jɔs de kɔmplen, de kɔmplen, de kɔmplen. Na in a pul 1,000 a gi am. Na in se nɔ, i nɔ want di 1,000. Lɛ mi kam gi mi smɔl sista, which na in yon big sista, fɔ ɛp am fɔ kam na Amɛrika. Na in a se, mi man, yu nɔ gɛt sɛns. A se, di sem Amɛrika we yu de fɛt, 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 fɛt fɔ go, i nɔ mek sɛns. A se, mi bin de ɛkspɛkt yu se, dis 1,000 we a gi yu, go bay tu okada. Yu de gɛt tu nays yuz okada, bikɔs a bay tu fɔ tu ɔf mi ɔda nɛfyu dɛn fɔ 5 5 milyɔn. Dat min yu dɔn gɛt tri okada. Yu gɛt tu pipul we de drayv fɔ yu. Dɛn na de yu go de naw, yu gɛt inɔf. If yu nɔ rich sɛf, a go flɔp yu fɔ bay kɛkɛ. Dɛn frɔm de, a kin ebul flɔp yu bikɔs as di progrɛs we a de si yu. Bɔt yu ed ɔl wrap arawnd fɔ kam na Amɛrika, we do klin na mɔnin yu drɛs, yu jɔs de go ɔp ɛn dɔŋ, yu de ala se, tin tranga, tin tranga. We dɛn push yu we, we mi lɛf skul, a gro ɔp na Fritɔŋ. We a go sit Fɔm 5, mi rizɔlt nɔ kam di we we a want am. Na misɛf sɛf tek misɛf sɛf. Mi pipul ɔl sɔprayz. A go na Swansea, na de a bigin drɛg. Te a fes mi kam, mi pipul dɛn we a tɛl dɛn, di de we a go tɛl dɛn se a dɔn gɛt visa, a de go na Amɛrika, dɛn ɔl sɔprayz. Bɔt growing up dɛn tɛm dɛn de in the 70s, in the 80s, wi bin gɛt aydia, wi no aw fɔ tɔn. Dɛn yut ya, mebi na sɛmina, wi nid sɛmina. Bɔt fɔ biznɛs rayt naw na Fritɔŋ, jɔs lɛk wetin di ɔda kɔla de se, yu go gi mɔni, dɛn bin dɔn de tɔk am, so yusɛf sɛf bin dɔn de tɔk am. 70% ɔf di pipul dɛn we de na Pademba Road, dɛn nɔ de de fɔ mɔda kes o. Na dɛt. Yu gi sɔmbɔdi yu mɔni, i wan akt lɛk se i gɛt sɛns pas yu. Ivin if di biznɛs de du, fɔ lɛ i go pe bak, i nɔ de gri. Ya, i difrɛn. Ya, sɔmbɔdi de gɛt mɔni, yu go gi am biznɛs naw, na in de rɔn sɛf fɔ go pe. Yu de si am wit krɛdit kad. Bikɔs dɛn tɛl yu se we yu let, let fi na $35 fɔ krɛdit kad, let alone yu mɔgej ɔ ɛni biznɛs we dɛn gi yu. Bikɔs sɔntin de we dɛn de tɔn bak, jɔs lɛk we yu de se. Bɔt dɛn de gi dɛn pipul ya biznɛs, if dɛn nɔ ebul trak dɛn dɔŋ. Na tru, nɔto lay da man bin de lay. Mi gɛt pipul dɛn we dɔn tɛl mi dat. Yu go na dɛn vilej dɛn de rayt naw, yu go gi ɛni ol pa de biznɛs mɔni. Yu tɔn yu bak, go bak di fɔlowin mɔnt. Yu go mit am sidɔm tri wɛf dɛn. So wi nid fɔ du sɛmina, bikɔs yu nɔ go put dɛn pipul dɛn de bak na klasrum fɔ tich dɛn biznɛs. Bɔt wi nid sɛmina. So udat na di pipul dɛn we go du dɛn sɛmina ya? A nɔ no, bɔt wi gɛt a lɔng we. Wi gɛt fɔ go into biznɛs. Dɛn wi yut ya, wi dɔn de put tumɔs emphasis, bɔt wi gɛt fɔ de lan dɛn yɔŋ mɛn ya bɔt aw fɔ du biznɛs, aw dɛn fɔ bikɔm an entrepreneur of dɛn yon sɛf sɛf. Bɔku talɛnt de na Fritɔŋ. Wan mi padi we mi kin kɔl yu wan tɛm, nem Abubakar Ba. Mi ɛn in bin de agyu vividly las ia na Fritɔŋ bɔt aw wok nɔ de, wok nɔ de. Wi go drayv na Lumley Beach. We wi de kam bak, usay di trafik stɔp, wan bɔbɔ, i gɛt bɔkit ɔf wata, i gɛt dɛn waypa dɛn. I wep, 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 wep mi glas. Na in a gi am $10. Na in a se, yu de grɔmbul se jɔb nɔ de, jɔb nɔ de, bɔt luk at dis. I improvise. Bɔt wi yɔŋ pipul dɛn tide, dɛn nɔ ebul. Rayt naw, dɛn go gi dɛn mɔni, di wɔl naw de se lɛ dɛn gi dɛn biznɛs. Ɛn biliv mi, yu go put mɔni na dɛn an, dɛn de distrɔy am. A handful of them, bikɔs dɛn nɔ ivin no aw fɔ, di we. Bikɔs lɛk we sɔmbɔdi bin de se, wi nɔ gɛt biznɛs mayndsɛt na Salon. Na ɔl sho, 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 blɔf, blɔf. Yu go na da PZ eria, luk di biznɛs dɛn we dɛn de du. Dat dɔn tɛl yu. Yu tek ɛniwan rayt naw de, se yu de go put am na vilej fɔ mek i du biznɛs. Bifo yu de rich na Fritɔŋ, yu go mit am sidɔm de wet fɔ yu. So wi gɛt a lot fɔ du. Wi gɛt a lot fɔ du. Sɔm ɔf di olda wan dɛn, instɛd ɔf dɛn se put dɛn na klas, lɛ dɛn de gɛt sɛminas. Pipul dɛn de tich dɛn. Bikɔs rayt naw, dɛn kin ivin fil se dɛn no wetin dɛn de du, bɔt dɛn nɔ. Dɛn nɔ no wetin dɛn de du. So dɛn du sɛminas. Di sɛminas fɔ de in wi lokal trayb langwej dɛn. Tich dɛn. Tɛl dɛn aw fɔ du dis ɛkschenj. Dɛn no wetin fɔ du. Rimɛmba, yabas. Way wi fɔ impɔt yabas? Wi bin gɛt dat Lungi yabas. Jinja. Ɔl dɛn tin dɛn de kin ebul mek, opin faktri, mek jinja bia. Yu no ɔmɔs dɛn de sɛl jinja bia naw? A dɔn si Jamaican, a go na wan lokal stɔ we dɛn go sɛl gi mi Jamaican jinja bia. Na wata mi jɔs go bay de. We wi go ebul mek di bɛst jinja bia. Ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt wi, lɛk we sɔmbɔdi ɛls bin de se, wi nɔ gɛt gɔvmɛnt we de push ɔ nɔto dɛn put dɛn na klasrum, tich dɛn ABC. Most ɔf wi mama dɛn, dɛn nɔ ivin rid, aw yu go go tich dɛn biznɛs skul? Bɔt gɛt sɛmina, ɛksplen to dɛn in dat lo tam. Mebi dɛn go ɔndastand. Mebi dɛn go ivin ɔndastand aw fɔ tek dɛt ɛn pe dɛt. Na dat nɔmɔ na mi yon kɔntribyushɔn tide, mi brɔda. Thank you very much, Omar. Thank you, sir. Yes, sir. Ɔrayt. Mek wi kam wit Aisatu. Mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi fɔ tide. Wi de tɔk bɔt di biznɛs pipul dɛn, dɛn kɔmplen we dɛn kɔmplen, ɛn ɔlso di COVID-19. Bɔt i luk lɛk se a lot of pipul dɔn taya wit COVID-19. Wɛl, wi de kam wit wi in-house. Yɛs, Aisatu, yu gɛt di platfɔm. Hi, good evening, everyone. A op se wi ɔl de du wɛl, ɛn wit di nyu nɔmba dɛm egen, yu no, ɛvride na lɛk disapɔyntmɛnt. Yu no, wi de ova 500. Yu no, a de op se, yu no, lɛk, wi dɛn de kɔntinyu fɔ tray fɔ adhere. Di wan dɛn we dɔn de bigin de adhere, wi de op se dɛn kɔntinyu fɔ du dat. Ɛn di wan dɛn we nɔ tek di stɛp dɛm yet, lɛ dɛn ɔlso si di nɔmba dɛm ɛn biliv se dis COVID-19 i rial. I nɔ gɛt no choices, i nɔ de mek choice. I jɔs nid fɔ no se dis na mɔtalman de, yu dɔn kam in kɔntakt wit sɔmbɔdi, sɔmbɔdi dɔn tɔk yanda, yu no, dɛn, yu no, i dɔn sprɛd, yu no, if di vayrɔs na di air, yu no, i de liv de within about 8 minutes. So lɛ wi jɔs no dat if sɔmbɔdi dɔn tɔk loudly fɔ 1 minit, yu no, dat vayrɔs kin ste na di air fɔ at least 8 minutes. So wit dat, yu no, we wi de go insay motoka, if wi no se wi gɛt fɔ lɛf di os, yu no, wɛr yu mask, yu no, mek shɔ se yu de yuz an sanitizer. Gɛt dɛn smɔl an dɛn na yu bag, we bi se jɔs in kes if wata nɔ de usay yu de go, yu no, yu kin ivin yuz di an sanitizer fɔ klin yu an, especially if yu dɔn tɔch di dɔnɔb ɔ yu dɔn tɔch di domɔt fɔ go insay, yu no, di vehicle or wherever you going, yu no, dat de i go ɛp. Ɛn ɔlso, yu no, pipul dɛn we gɛt biznɛs dɛn we dɛn de operate, lɛ dɛn de tray fɔ mek shɔ se dɛn gɛt, yu no, di wata na di sɛkshɔn usay pipul dɛn de ɛnta, dɛn fɔ was dɛn an, ɛn ɔlso na di kawnta dɛn, yu no, an sanitizer dɛn de, lɛ pipul dɛn de du dat, ɛn lɛ pipul dɛn nɔ de fɔgɛt fɔ de ɔlso, yu no, klin dɛn devices dɛn, yu fon, yu cell phone, yu de yuz am throughout the day. Ɛn we yu de tɔk, di fon de klos to yu mɔt, yu no, klos to yu nos. So dat we de, yu no, if yu dɔn tɔch sɔmbɔdi ɔ yu dɔn kam in kɔntakt wit di vayrɔs, dɛn yu tɔch yu fon, yu nɔ bin dɔn klin am ɔl de, yu no, dat de rili yu dɔn put yusɛf at high risk, yu no. Ɛn dɛn wi fɔ no se, yu no, if yu nɔ gɛt an sanitizer, yu no, ɛni alcohol with at least, you know, 60%, you know, yu ebul yuz dat de wit tishu, yu klin yu fon, you know, just some of the other things dɛn we pɔsin fɔ tray fɔ du. Ɛn dis klɔt mask, lɛ wi no se i effective as long as yu yuz am correctly, mek shɔ yu an klin fɔs bifo yu tɔch di klin mask. Ɛn dɛn na fɔ de exchange am, nɔt fɔ de se, na a dɔn wɛr dis, this gonna be for the whole day, you know, I mean, for the whole week, you know, that's just gonna be, you know, not helping the matter, you know. And then, you know, social distancing, you know, wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ prich dis, you know, whether today, I'm sure, you know, most people want to talk about the economy, but I think we fɔ also kɔntinyu fɔ de sensitize because you know what, the more you talk about something, the better it is, you know, ɛn wi nɔ gɛt fɔ giv ɔp. Wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ de du dat, you know. So mi, a de beg mi Salon pipul dɛn, lɛ wi si se dis nɔmba ya so, i nɔto dis nɔmba wi bin de ɛkspɛkt, bɔt wi dɔn gɛt am naw. Ɛn dɛn di we wi de si am, if wi nɔ fala di measures dɛn, you know, wi go definitely see bigger numbers than this. Ɛn wi nɔ de pre fɔ dat. Wi nɔ de op fɔ dat, you know, bikɔs wi rili want lɛk dis coronavirus naw bikɔm, you know, bigin de plateau, de go dɔŋ, you know, in the downward trend rather than in the upward trend. Dat de wi nɔ want. Then coming to these small business people dɛn, you know, the bread and butter, mi, a fil se, you know, with that question, a fil se dɛn fɔ bɛnifit frɔm this, whatever stimulus packages, you know, wɛda na so dɛn want kɔl am de, which na dat dɛn de kɔl am na Amɛrika, you know, dɛn pipul dɛn fɔ bɛnifit frɔm am. Bikɔs dɛn smɔl biznɛs dɛn ya, jɔs lɛk we yu de tɔk na Malama Thomas Street, di big makit, you know, the fact that dɛn nɔ de gɛt, you know, no sɛl bikɔs, you know, technically, you know, dis na lɛk a celebration about to come in, like, in 1 week. Pipul dɛn kin bay klos, sew klos, bɔt dɛn nɔ de du dat rayt naw. Yu de only wɔri bɔt wɛda a dɔn it tide, you know, bikɔs so nɔbɔdi nɔ de go ɛn go bay ɛnitin, rayt? So for those reasons, if wi nɔ ɛp dɛn, if dɛn pipul dɛn ya dɛn nɔ gɛt ɛp, lɛk we i kam to, lɛk, rɛnt, for example, bikɔs dɛn mashin, you know, dɛn prɔdɔkt dɛn de de fɔ sɛl, ɛn dɛn dɛn nɔ de sɛl, ɛn dɛn dɛn stil de pe rɛnt ɔ de pe bills, you know, it's really gonna be a tough one for them to continue to sustain, you know, their business. And if we lose them, lɛ wi no se na part of the economy as well. So di ikɔnɔmi we wi de kɔmplen bɔt, ɔ we di gɔvmɛnt de want fɔ lɛ i go boost ɛn go ɔp, di ikɔnɔmi go go dɔŋ, bikɔs if dɛn pipul dɛn klos biznɛs, dɛn na ɔda tu, tri pipul dɛn bak go go into dat unemployment we wi nɔ want, you know, fɔ fɛn we fɔ create, you know, employment, bikɔs di pɔsin we gɛt in shɔp, mebi i gɛt sɔmbɔdi we na di sales pɔsin, i de pe dan de, you know, so bɔt if in lɔs in biznɛs, in dɔn sidɔm na os, dɛn di pɔsin we i bin dɔn ɛmplɔy nɔ gɛt fɔ gɛt jɔb. So i mek sɛns fɔ lɛ dɛn mek shɔ se dɛn gi dɛn sɔm kayn of assistance, ɛn lɛ i bi se even if na lon, bikɔs ya so, you know, we dɛn dɔn put the stimulus package is there for people, small businesses, to help them, you know, so that they don't go into bankruptcy and things like that. Ɛn lɛ wi gɛt a better data system na di kɔntri we bi se pipul dɛn gɛt identification number, dɛn gɛt nɔmba dɛn we bi se if dɛn trɔst mɔni, yu no aw fɔ go arawnd fɔ mek shɔ se yu rikɔva frɔm dat. Ɛn na one of the best way we a fil se i go ɛp wi kɔntri, ivin we wi de tɔk bɔt aw gɔvmɛnt kin ɛp, you know, pipul dɛn we na di vulnerable population ɔ each household. Aw dɛn go no se na dis os, na dis nɔmba ɔf pipul dɛn wi gɛt na dis os? You know, if nɔmba nɔ de, ya, you know, lɛk overseas, wi no se pipul dɛn gɛt identification number, wɛda na social security or whatever number dɛn de kɔl dɛn na difrɛn locations dɛn. Dat kin ɛp a lot fɔ lɛ di gɔvmɛnt ebul fɔ ɛp each individual, you know, knowing that, you know what, if yu trɔst mɔni tide, yu credit card, you know, i de afɛkt yu bikɔs if yu nid student loan, if yu nid lon fɔ ɛni ɔda tin, if yu nɔ pe di previous one, dɛn yu no se yu dɔn gɛt a bad credit record. So na sɔm ɔf di tin dɛn de wi nid fɔ rili sɛt in ples. A tink wan tɛm a bin lisin we dɛn se dɛn bin dɔn stat dat data system. If dɛn pɔnch in yu nem ɔ yu dat nɔmba, dɛn i de pul ɛvritin. So a rili fil se lɛ ɛvribɔdi rɛjista fɔ dat. Ɛn dɛn, you know, birth, you know, dɛn de tɔk bɔt birth certificate and other things like that. So mi yon take is dɛn rili nid fɔ ɛp di small businesses. It's very hard. You know, if yu no se na we yu go awt only, na yu de mek mɔni. So dɛn, you know, yu nid fɔ kɔntinyu fɔ go awt. So mebi na dɛn tin dɛn de ɔl de mek pipul dɛn de continuously go awt wit di op se, bikɔs nɔbɔdi nɔ de ɛp mi, if a nɔ go, a nɔ de gɛt am, so dɛn a nid fɔ go. Bɔt if di gɔvmɛnt de ebul step in and help them out a little bit, dɛn mebi pipul dɛn go bigin de ste na os. Dɛn dɛn nɔ go fred fɔ ste na os, you know. But as for the COVID-19, I just pray that, you know, wi kɔntinyu fɔ, yu no, adhere, wi kɔntinyu fɔ was wi an dɛn, wi kɔntinyu fɔ wɛr mask ɛn social distance ɛn ɛdyuket di ɔda pɔsin we nɔ no ɛnitin abawt COVID-19 ɛn no se di symptoms dɛn, we na fever, cough, difficulty breathing, yu no, sometimes, yu no, change in taste, we na lɛk a new symptoms, yu no, ɛn sɔmbɔdi we gɛt underlying medical condition no se i de at higher risk fɔ divɛlɔp COVID-19. Ɛn naw i dɔn bigin de afɛkt pikin dɛn. Yu no, dat na sɔntin we wi want fɔ diskɔs a little bit further. Bɔt a op se, yu no, wi ste sef, ɛn a go tek dat fɔ tinɛt. Thank you. Thank you very much, Aisatu. Thank you. Thank you. A si Baba Pelito. I se social security nɔmba nɔ go ɛva wok na Salon. Why? Way wi fɔ fil se social security nɔmba nɔ fɔ ɛva wok na Salon? Wi dɔn gɛt a blockchain we di Salon gɔvmɛnt bin dɔn lɔnch. Sins dɛn lɔnch da blockchain de, ivin di las tɛm we a go Salon, we a du wan ɔ tu intavyu dɛm, a aks. But I guess I was not asking the right people we fɔ ebul gi wi infɔmeshɔn about the blockchain. Because that was the primary, the fundamental reason why wi gɛt a blockchain na Salon. Na di men rizin da wan de, fɔ se wɛn pipul dɛn want fɔ gɛt lon, at least dɛn de na di sistɛm. Dɛn de na di sistɛm. So, bɔt wɛnɛva wi tray fɔ implimɛnt sɔntin, yu gɛt pipul we de se, "O, i nɔ go ɛva." Then how do we want to change Sierra Leone? Aw wi rili want fɔ chenj Salon? Wi want fɔ stil ste di sem, bɔt gɛt a difrɛn rizɔlt? I nɔ de wok lɛkɛ dat. Ɛn na we i bi se dɛn de drɛg fut pan da blockchain de, bikɔs if dɛn bin dɔn bigin du am, definitely, ɛn ɔda pipul si di bɛnifit we di pipul dɛn we du am de gɛt, ɛvribɔdi go rɔn fɔ am. Dɛn go rɔn fɔ am. Bɔt a tink se di biznɛs pipul nid di ɛp of the government. Yu no, wi dɔn yɛri finance minister, oke, Bank of Sierra Leone bin se dɛn gɛt ɔlmos 100 milyɔn fɔ ebul kushin di ifɛkt to smɔl biznɛs dɛn. Wi dɔn go out there, wi dɔn mek lɛ dɛn no naw wetin di smɔl biznɛs dɛn de aks fɔ. So whatever means, whatever collateral dɛn want, lɛ dɛn mit di pipul dɛn. Lɛ dɛn mit di pipul dɛn. Ɛn lɛk we pipul dɛn brek am dɔŋ naya abawt wi pipul dɛn we sɔm man, ɔl dɛn lon, krɛdit, biznɛs go bad. Ɛn sɔm man se na treda dɛn wi gɛt. Nɔto biznɛs mayndset we se, if a opin dis smɔl bɔks, if I open this small box, in the next 5 years, a fɔ fɛn misɛf insay shɔp. Bɔt da smɔl bɔks we yu lɛf da pɔsin opin na da jɔnkshɔn, mebi 10 years on, yu kɔmɔt na di wɛst, yu go Salon. If he is still alive, yu go stil fɛn am na da jɔnkshɔn de wit di sem bɔks. Ɔ mebi da wan de bin dɔn pwɛl, dɛn dɔn bit ɔda wan bak. Di pipul dɛn we bin de sɛl wetin, lɛ mi se, achɛkɛ, na shawama, ɔl dɛn tin dɛn de. If yu go bak, yu go stil mit dɛn de sɛl dɛn tin dɛn de. Like, there is no aspiration se, I'm starting here, a de go ya. Dis wan nɔto fɔ se dɛn biznɛs pipul dɛn naw. Na di mayndset we sɔm ɔf di ɔda kɔla dɛn tɔk abawt, lɛk di biznɛs mayndset fɔ Sierra Leoneans. Fɔ se, o, dis man gɛt taksi, i gi a drayva, se, oke, lɛ wi stat wit dis. As tɛm de go, wi dɔbul am, wi gɛt anɔda wan, wi sev, wi bay anɔda wan. Nɔ. Pipul dɛn we de praktis dɛn tin dɛn de, yu de fɛn ɔt se dɛn de mek am. Dɛn de mek am. Pipul dɛn we de praktis am. So way wi nɔ fɔ praktis am? So dat wisɛf go mek am. Pɔsin kam aks yu fɔ makit mɔni jisnɔ. Ɔmɔs? I de aks yu fɔ, o, 600,000, 500,000, 1 million. Gi am. Aks am bak in the next 1 month. I nɔ de de. I nɔ de de. Ɛn sɔmbɔdi jɔs kɔmɛnt on Facebook se na bikɔs, lɛk, ɛnkɔrejmɛnt nɔ de frɔm pipul dɛn na di diaspora. That is true. A no se sɔm pipul dɛn kin ɔlwez de, but that is true. There is a resentment frɔm pipul dɛn we bes na Salon, fɔ pipul dɛn we de na di diaspora fɔ go invɛst. There is a resentment. It works, but my dear, na tranga, tranga, tranga grɔn da wan de. Ayɛn ston sɛf tɛl lay. Ayɛn ston tɛl lay. Because there's one thing, as soon as dɛn no se yu na frɔm di diaspora, yu na prime suspect ɔlrɛdi fɔ mek dɛn skam yu. Fɔ se pipul dɛn de kɔmɔt na diaspora we nɔ de opin biznɛs na Salon? Nɔ. Dɛn de kɔmɔt de opin biznɛs. Sɔm pipul dɛn biznɛs sɛf de flɔrish. But not an easy one. George Kamara de aks, i se wetin di biznɛs pipul dɛn kin ɔlso, i se di biznɛs pipul dɛn, i tan lɛk se dɛn kin ɔlso afred fɔ tek di risk. That's some parts are true. Baba Pelito se, i se na wetin mek in tɔk se i go fɔ gɛt social security na Salon go bi difikɔlt. I se na bikɔs ɔf di illiteracy. Fɔ gɛt yu social security nɔmba to you, tie to you because of illiteracy. But they have voter ID card. Dɛn gɛt voter ID card ɛn dɛn de vot. Ɛn a trɔst wi pipul, a lɛk na ol folks, a lɛk i nɔ go, we yu si tɛl am se dis nɔmba, nɔ sho am to nɔbɔdi, kip am. Bɔt wi go de ya bak tumara. Wi de wish ɔl di bɛst fɔ Sierra Leone. Till we meet again, Triple A se, tata.